Hey, croeso i'r stream pub, croeso i'r stream. Croeso i'r stream Minty, croeso i'r stream Dyfant Cai. Hey, sut wyt ti dau heno? And yeah, un diddorol heddiw. Yeah, ni'n mynd cael stream diddorol. Mynd i edrych ar Cymru yn y Metaverse. Hey, Emrys, sut wyt ti? Yeah. So, rwy'n gweld hyn ar LinkedIn. Heddiw, pryd rwy'n ar LinkedIn, probably, mewn fy lunch break. Iawn, rwy'n ar fy lunch break. Cant y cant? Ar fy lunch break, rwy'n ar LinkedIn. Wrth gwrs. Ti'n gweithio adres, o ti'n cael getaway gyda unrhyw beth. Come on. Rwy'n gweld hyn ar LinkedIn. I was like, what's this? Cymru yn y Metaverse? Beth yn y byd? Okay, ni angen gwneud. Ni angen gwneud stream ar hyn. Ond ie, os mae unrhyw eisiau ymuno neu rhywbeth, fi'n rhoi y link yn y chat. Mae'n ar visitwales.com/metaverse. Ac mae'n edrych fel ti jyst gallu chwarae fe yn y browser. Rwy heb chwarae hyn. Rwy'n gwasgu play a just like edrych arno fe llwytho ar y work laptop fi. Ar y lunch break. Ar y lunch break. Wrth gwrs. Ond rwy ddim rwy'n mynd i cadw hyn am y stream, so... Yeah. Hey, Spice Orange, sut wyt ti heddiw? Noswaith Spice Orange. Rhaid newid y sgrin i'r hyn. Gweld. So yeah. Okay. O, fi'n credu ti'n gallu neud full screen. Yeah. O, pa mae'n llwytho. Ie, pa mae'n llwytho. Nice. Sorry. Fi'n rhy eager. 15. A dyma ni, bydd pawb yn neidio ar gyda ni nawr. Yeah. Cymuned bach ni'n tyfu. Dyma ni, ie. O, mae'n mor bright. Yeah. Right, sut ni'n gwybod pwy ni yn? Ydy hyn fi? Wel, mae dy fi siaced eitha cool fel air. Oh, god, ti'n neud o? Dwi'n y merch Japaneaidd? Neu Chinese? Ie. Neu rhywbeth? Falle. Fi methu gweld ti'n iawn, so yseg. Ydw i'n gallu clicio ar ti? O, Emrys! Sut wyt ti fel? Beth ywn? Ti'n mynd o gyda ni yn y Metaverse Cymru? Metaverse Cymru. Dwi'n fawr gwers piano to hwn. O, gwell ti'n neud werth piano ddo, achos os rhywun actually di cytuno i ddod i dysgu ti piano, byd nhw ddim yn hapus yn tîm fan hyn yn y byd rithiol yma. Ddim eisiau bod ar y Metaverse. Ond ar ôl y gwers piano, just neidio ymlaen. Dwi'n ôl yn. Sorry, o'n i'n meddwl ti'n mynd i gwers piano, sorry. Cool, neidio ymlaen then. Pam dwi'n Sam Test. O, so dwi'n newid... ti yw Sam Test, fi yw... Beth ydw i? Sut ti'n gweld ei enw? Beth ydw i? Oh my god. Fi'n gallu gweld ti Sam Test? Na, dwi'n sy'n jumpio yn. Wandering Bunny wyt ti fi. Wandering Bunny. Yn odd, so sut... Anonymous Wolf. Pwy ydi fi? Ond pam dwi wedi cael fel yr un siaced yna, a pam ti di... Ydy yn fel random? Rwy'n ni'n random, rwy'n Adventuring Hippo wedi cyrraedd. Os chi yw'r pobl yma ar stream, just rowch e yn y chat achos mae'n neud e'n fwy doniol i ni hefyd. Ie. Rwy'n methu gweld e. Just yn neud pethau doniol. Rwy'n methu gweld yr enw fi. Na, i dweud ti pwy, ti'n Wandering Camel. Right, Wandering Camel. I fi, anyway, fi ddim yn gwybod. Dyfan Cai wedi dweud, dwi'n da, ond dwi'n oer, a mae'n gynnar iawn. Ble ti'n dod o te, Dyfan Cai, os mae'n gynnar? Rwy'n fe'n boeth. Easter egg. Rwy'n fe'n boeth. Dwi'n ffyd Easter egg yma. Dwi'n fe'n Easter egg. Tol y sein, mae draig. Come on then. Gawn ni gael look. Ti o'r sain, mae fe diwedd y... fi gallu gweld yno. Dwi'n dweud unwaith, Beth ydy'ch hot tash yma. Beth di Beth? Hot tash yma. Mae'n edrych awful. Hyn yw'r Metaverse. Come on nawr, meddwl agored. Hyn yw'r Metaverse. Na. Ti'n mynd cael hynna. Mae Second Life oedd dros 20 mlynedd oed. Mae fe gyda vibe Second Life, definite Second Life vibes. Un o'r mwyaf, fatha Facebook neu Meta, Rwy'n gwell gan i PlayStation Home. Ie. Spice Orange wedi gofyn. Dewch chi'n gwrando i cerddoriaeth bromas. Bwyd i glwyd ti. Mae yna coeden yma, fi'n mynd agos i'r coeden, mae'n dweud hwyl, ond ar y sgrifau mae'n dweud hwyl fawr, a mae'n dweud goodbye, so no angen gwella hwnna. Come on nawr. Ti'n gallu neud... ti'n gallu gwneud emotes, so like... 1, 2, 3. Sorry, ni'n bod yn...
beirniadol iawn, ond os mae'n dweud hwyl fawr, dylen nhw dweud hwyl fawr. Hwna cool. Sorry. So, yn y Metaverse yma, da ni'n mynd i siarad yn gilydd? Na. Wel, ni'n gallu, achos ni gyda Discord. Ie, ond... Na, fi ddim yn siŵr. Fi ddim yn credu. Hey, croeso i'r stream, iThumb. Wedi dweud, helo, dwi byth wedi gweld pobl siarad Cymraeg yma. O, be ydych chi'n chwarae? Wel, ddim siŵr. Iawn, mae hyn Ni yn... ddim yn siŵr. Profiad. Cymru Wales Metaverse, ond mae'n ar y wefan visitwales.com/metaverse. So, yeah. Oh my god. So mae pres tax... Ie, ni. Taxpayers money, yw hwn. Hell yeah. So'n dweud o tren o Bangor i Gaerdydd. A da'n gwario fe'r trash yma. A ni gyd gallu mynd gyda'n gilydd i rhywle. Ie, dwi'n gwybod pwy di bwyd. Right, oce. Fi'n felly gweld Owain, ti'n lli dilyn fi. Ie, Just fan hyn, achos mae fi'n teleporter ti castell. Oh my god, dwi'n dawnsio. Ti'n gael gweld fi dawnsio? Yn o'ch chi di wandering camel, ie? Dewch fan hyn. Oh my god, wait, ti'n gallu symud pryd ti'n dawnsio nes. Fan hyn. There we go. Dewch fan hyn. Fi'n proper gangster sy'n mynd cerdded. Ble ti wedi mynd? Right, dewch fan hyn, teleport to Castle Wall, tu ôl i'r llwyn. Did you weld fi? Oh my god. Fan hyn, ie. Fan hyn. Ble mae'n Cymru di hyn? Oh my god, mae jyst yn mynd o ti lan i'r castell. Ie, Pam teleportio? Pam ni ddim yn gallu just cerdded lan i'r castell? A be, mae Cymru, well known, north and south, let's be honest, am cystell. Ie. Be di'r castell... Swn wedi derbyn castell Caerphilly yma. Swn wedi. Ie, fi'n gwybod. Wel, dyle ti o'r rai gorau yng Nghymru. Anyway, fan hyn, edrych ar hwn, y fideo. Watch the video. Oh, wow. Watch the video, create a short. Ond mae ddim yn gadael fi. Di'n gadael ti? F. Mae ddim yn gadael ti. Rwy ddim siŵr. Mae di torri. Be sy'n digwydd? Ie? Wel, like, fi'n gwasgu F a dwi... Oh, I see. Ti o'n gallu gweld ar y panel yna. Ti angen ein zoom, then. O, edrych, os ti'n clicio ar yr actual fideo ar y thing yna, mae'n gadael chi wneud full screen. Nice. Oh. Rwy'n fi'n gweld train Transport for Wales yn mynd heibio yna. Beth ti'n clicio? Ie, clicio ar yr actual fideo. Right, rwy'n gweld. A wedyn... O, Castle Caernarfon, beth ti'n hoffi hwn? O, Castle Caerphilly! Mae'r ddau yn ni. Mae hyn yw'r future o gaming. Iawn, hyn yw'r dyfodol. Y Metaverse. Ond pan fi methu clywed sain yr actual thing, mae fe just dwy lan o'r mynd... Pai Bex am fe, iawn, pai Bex am fe. Castell Dol Badarn. Beth ti'n adreid? Swansea. You are leaving space. Are you sure you want to visit visitwales.com/Swansea? No. Na. Spice Orange wedi dweud mae Emrys yn pwdi. Yn dod, mae'n disgyn... Hwna fel 90% o streams ni, ddo, Spice Orange. Dyna ti di arfer gyda pwdi. Yn y normal Spice Orange. Mae'n sent, mae'n Ie, dyma fi a Owain wastad cwpan hanner llawn fel, oh my god, wow, Cymru! Wow, animation! Emrys fel, oh my god, mae hwnna'n gwaith na Half-Life. Na, cos... Second Life, even. Sorry, dim Half-Life. Mae'n a thing drafyn yn, mae'n a, like, concert. Beth di yn? Fel rhywun sy'n gweithio yn y sector, de, mae mediocrity yn cael gormod o getaway. Achos mae fe'n Gymraeg, efe, dyna beth ti'n dweud. Cos i lot o bobl, mae y ffaith fod o yn Gymraeg yn digon... A dwi'n fath, na, ddim digon da. Fi'n caru sut ni jyst yn dweud e fel mae e. Dyna beth ti'n gael ar streams yn chwarae. Mae hyn yn perffaith. Ti'n ddim yna? Mae hyn yn perffaith, Emrys, so ddim siŵr beth ti'n... Dyn ni mewn y Metaverse, na ni'n siarad a cyfeithio. Na, ond ni'n gallu just cerdded o gwmpas a gwylio fideos touristiaeth Visit Wales. Edrych. Nice. Ww, edrych ar hwnna. Fi'n gallu clywed yr un yma. Hell yeah. Come on, Cymru! Ydy hyn yn gwneud ti eisiau dod i Cymru? Fi'n byw fa ma, so, yeah. Fi ddim angen. Gyda'r glaw sy'n rhoi pobl off, fi'n credu. Ond mae'n gwyrdd. Os ti'n mynd i rhywle lle naris unrhyw gwyrdd ni... Oh my god, ti'n dod... Be di'r dot ar y fideo? Ble ti? Dot? Be ti? Os oedd hwn yn game, byddwn ni gyda minimap gyda ffrindiau ni, but... So nhw wedi dangos hwnna. Mae'n LED screen, Emrys. Iawn, hwnna'n LED screen. Sbio na fi. Dwi'n mysio byw yn Cymru mwy. Tara.
Be ti'n neud i off yr ochr? Mae wedi mynd. So chi'n gallu hunan ladd eich hun yn y byd yma? Na, mae ddim ddech chi nôl i'r cychwyn. Wow, beth foi fanna? Oh! Ond edrych ti'n gallu neud i lawr, mae'n edrych fel dechreuad Fortnite. Ti'n gwybod pam nhw'n taflu chi mas o'r bus? Ti'n neud i off yr ochr. Neud i off yr... Don't cut the stars. Hey, dwi'n ar y train track nawr. Diolch y driver pawb. No, okay. Mae'r train yn eitha fach ac mae jyst mynd. Ti'n mynd trwy e. I ain't gonna lie, o'n i ar Second Life lot uni. Sy yn dda pobl gallu ffigur allan oedd fi. Ond... O, dwi'n dweud, sy'n double jumpio. Ti'n dweud front flip. Hell yeah. Mae Spice Orange wedi dweud, pawb arall, mae hyn yn neis, llawer o ymdrech. Emrys, mae hyn yn cachu! Casino. Mae rhywbeth technegol... Oh, paid, don't give me stat. Don't give me stat. A di yn un cilch bach, ddo, achos dwi ddim really'n mawr iawn y byd yma. O, mae'n ogof lan fan hyn. Okay. Dwi wedi ffeindio dragon arall. Tirwedd, landscape, ti di bod i'r bit yma? Na. Iawn. Iawn. O'n i'n neud bob un ta, o'n i'n chance i'r lle yma. Dwi'n neud y castell, 1 out of 10. What? Autocorrect. Mae Windows 95 fi efo fatha... Yn gofyn am ei stuff nôl. Efo well quality videos na hyn. Ie, cofio YnChwarae 95. So yma, iawn, hwn, iawn. Oce, fideo yma, oce? Oce. Watch y fideo yma. Ie. O, hefo am y ffaith sydd ddim sôn iddo fo. Na. Mae just moving pictures, Na, mae'n fideo, clicio yma. Mae yna fideo sy'n clicio. Dwi'n sain ddim yn dod mas. Dwi'n nhw angen trwysio hwnna. Pai poeni am fe. Mae'r sain ddim yn bwysig. Iawn? Pai poeni am. Also in 2024. Just also 480p. We love your 480p in 2024. Safio bits ti, iawn? Hey, Emrys, faint o amser mae'n cymryd ti cyrraedd Aberystwyth? Fi? Ie. Mae ble mae Llangrad? Awr a hanner, 2 awr. Ie, mae hwnna exactly yng nghanol rhwng ni a ti. Because mae'n cymryd fi 2 awr i gyrraedd, achos efo'r tournament everything. O'n i jyst yn meddwl, mae dal 2 awr arall i gyrraedd Caernarfon. Ie, ond da chi'n byw dipyn bellach am Aberystwyth. A mae'n cymryd 2 awr i chi. So pan mae'n cymryd 2 awr i fi, so Lon is the shit, cos mae Welsh Government yn gwario pres dat yma. Wow, nawr fi'n Ni di tagio nhw yn y thing, nhw'n mynd i bod yn grac ar ni nawr, Emrys. God. Mae Aethom wedi dweud, unig amser mae'n mor heilog o hwn yw mewn heatwave. Mae'r awyr hyn ddim yn edrych fel awyr Cymru. Be hwn? Be di'r planhigyn yma sy'n native i Gymru yma? Be na? Hwn? Be di'r native bamboo yma? Ei, mae gen i bamboo yn y gardd fi. Ti'n siŵr na dim Japanese knots dio? Not we, Japanese knots. Mae'n actual gyda'r cancel am gyda hwnna. Mae'n actual bamboo. Wait here and jump. Ditych ddim yn cyfyd o insurance hwnna. Mae'n o droig. Fe dyna pan ti eisiau prynu ti. Na. Mynd mas o'r Japanese knotweed. Oh, no! Oh! Battle bus moment. I just wedi godi cwbl. Oh my god, come on. Okay, so plenty. A'r ffaith bod y mouse ddim yn... No! Llangranog. Mae 8 am o'n dweud, O'n i'n mynd i lot o fod i'r... Rwy ddim hoffi'r camera controls. Na, dyn nhw ddim yn great. Wyt ti gwybod, did you know, if you're in pursuit of a stargazing experience, visit one of Wales's dark sky locations. Cool. O'n i ar un lle bod dwi'n dwi'n mynd bod yma, mae hwnna designated European dark thing. Basically, mae'n un lle nos, y nos, mae'n pitch black yna.
Ys ni'n lle gwella o'r her y cap, de. Gallai dweud un peth sydd bach yn hwyl, yw just neud y double jump a just parkour pob man. Mae hwnna yn, fi enjoyo hwnna. Just neud sprint, a just neidio pob man. So beth sy'n hwyl di neu hwyl dy hun? Yeah. Yeah, pretty much. Ond fi enjoyo fe. Achos, ti o fi ddim yn hoffi weithiau chwarae fel Human Fall Flat, achos fi ddim yn gallu neud y grapple trick yna. Wel, gyda hwn, fi'n teimlo, fi'n gallu neud popeth fi fod i neud. Core mechanic y game hwnna. Core mechanic, ie. Ie, fi ddim yn hoffi'r core mechanic, ie. Dyna fe. Dwi'n llun yma o Ben Dwi'n trin bach. Jump. Dwi yn anelu i gerdded yn Ben Brychiniog yn Gorffennaf. Jump on the platform and climb. Nawn ni ymuno gyda chi. Mae'n wild dringo. Mae'n wild dringo. Pa rwt ddod fi'n neud? Ie. Nawn ni ymuno gyda chi. Mae'n wild dringo lan fan hyn. Ten y fan, efe. Dyna'r prifin. Oedd y prifin. Ie, nawn ni'n just neud hwnna. Fi'n hapus. Bydden ni wrth y modd. Dech draw wedyn i gael bwyd... O, it's mynd lan o wal. Dyna'n good. By ti wedi, by pawb eisiau bwyd ar ôl. Ti'n mynd i lawr, ti'n mynd? Be? Ti'n mynd i'r ochr Na, just lan lawr. Wyt ti'n gwybod bod yna mwy na 400 o gestyll yng Nghymru? Mwy na unrhyw le arall yn y byd. Waw. There's dim ond 2 gondola. Gondola? Oh god. O, ti di ffeindio rhywle newydd. Doedd o'n top. Le ti? Waw. Mae'na Oh my god, there's dim collision ar y things. O, platforming gyda hwn then. Oh, no! Oh my god! Mae'na hein yn... Diolch nôl. Dim gondolas, beth ti'n gael o hein? Fi ddim yn hoffi hwn. Ydw i'n ddefnyddio control pad, achos mae hwn yn horrible. Mewn i fes! Dwi'n cyrraedd yn efo? Sut ydi wedi gwneud hwnna? Allai nhw'n neud cwrs parkour dros y map. Ie, fi'n cytuno, bydd hwnna'n awesome. Wel, just gwasgu arno fe. Oh my gosh, yeah, what the hell? O'n i'n mynd i traeth fan hyn. Ti yn y traeth, boys? Ar y gondola thing. Okay. Dwi'n gallu hwn yn well. Lle, ti'n gael y fact-finding missions, ti'n gael mynd i'r llefydd yma i gyd, ia? Ie. Mae darllen billboard yn dweud am, yn Caerphilly, a dyn yn diwan y quiz at y point. Ie, bydd hwnna'n well. Allai nhw'n neud cwrs parkour. Gallu ti gweithio i Visit Wales fi'n credu, Emrys? Dyna yw dy galwad nesa. No way, rwy'n yn Gymru nath hwn. Calling it now, no way. Faint o'n dweud, mae Morgan yn ffocysu hardcore gamer. Yeah, well, dyma fel amser gamer. Fi'n trio troi popeth mewn i game yn amlwg. No. Fi ar cwch bach nawr. Ooh. Cute. Puffins! Meet the puffins and other birds on the islands off the Welsh coast. Yeah, Delphiniaid! Ble maen nhw wedi mynd? Dyna'r gair. O ti yn y dŵr, i ti? Mae yna dolphins yna. Ie, dolphin. Seals, love, Pembrokeshire. Hilarious, faint mae Metaverse di gwario i fod yn version HTML5 o Second Life. Ond falle, dyna person oedd yn hoffi fe, ond nhw'n fel, just newch yn Second Life, ond fi mewn control o fe. Ond sut ydy hyn yn, cysylltu i'r Metaverse? Mae just teimlo fel browser-based game. Mae yn. So dim lot o cyfathrebu. Fi methu dod draw i ti a dechrau sgwrs, ydw i? Na. Neu unrhyw arall. Le i ti? Oh. Mae'n iawn fi'n neidio mewn poll o unrhyw... Sa'm o'n yma? Ti'n ffain. Ydych chi'n fyna? Dwi'n meddwl hyn yn ei gyd. Mae ddim... Oce. O ti'n meddwl bod hwn yn mynd i bod yn fwy interactive na just gwylio fideos? Ie. Mae'n well na fi sy'n wideos. Mae fi'n meddwl hwn yn mynd i bod yn fwy. Cerfed ar der. Yes-y vibes. A dŵr, ie. Cerfed ar dŵr, ie. Y llwyfan, the stage, y draig goch, the red draig. Ie, fi'n credu mae hwnna yn glitch o ffaith bod ti'n mynd lan i fideo, gwasgu fideo, does dim sain. Pwy sy'n o flaen fi nawr? Pwy fi'n chesio? Ydw i gallu gwneud unrhyw beth? O, mae'r bloody mouse fi ar y screen drwy hwnna. Ti ddim yn fi yma, iawn? Ras fan, oce? Ras, de? Parkour. O fama, de? O, mae'n mynd yn. Ei, nes i just mynd mewn i ogof a ennill little
Ie, mae'n O, collectibles. na! rhwng lle. Ie, ond wedyn mae fel sad JavaScript sign fel gyda ceg drist. Ti di crasio fe? Ie, fi di crasio fe, mae'n dweud www.spatial.io refused to connect. Ar ôl ennill y draig bach. Ble oedd hwnna? Oh, no way, fi'n mynd i screenshot o fe, snip o fe nawr. Jyst i dangos ti stiolaeth. Round y path yma, round yr ynnes ar y path yma. Alright, chwythu dde. 1, ffordd yma. Okay. That's so funny. 1, 2, 3, go! Aros ar y... Copy. Right, fi'n mynd i danfon hwn i thing, okay? DM chi, okay? Bwrw Apex. Right, gwylio hwn. Dwi'n gweld isio fe ras ni'n barod. Dwi'n sbio ar y stream o beth. Ar un fi, dwi'n hamro chdi. Ond ar y stream, dwi'n flaen fi. O, na. So, mae di cico fi mas o'r game. Achos nes i torri fe. Ti'n gallu gweld ar y group chat thing? Ni'n rasio ar y foment. Oh, yeah. Sorry. God. Obsessed gyda F1 chi, right? Sorry. Sorry, Emrys. Dwi'n ennill ar y stream. Os ni'n edrych ar tystiolaeth... Os ni'n edrych ar y tystiolaeth, ie. Mae'n mynd i bod... Wwan ti basio? Da, rwy fi'n o flaen ti ar y holl thing. Yn ôl y stream. Yn ôl y stream. Sut ti'n cael nhw i dawnsio? Mae cysau cael i fach i'n digon galed. Mae ceisio cael i fach... Mae ceisio cael i fach i'n digon caled. Beth yw'n dweud efo cystill fa? Dwi'n siŵr beth hwnna'n beth ti'n sioglogi. Mae ceisio cael... O, cael i dot i fach. Ie. Mae'n anodd. Os ti'n ar Android, ti'n gallu cael... Ti'n gallu newid like, a language ar y keyboard ti i Cymraeg. Rwy'n wedi dynofio hwnna, wedyn ti'n just gwasgu like, a little globe icon i newid rhwng Saesneg a Cymraeg, a mae'n actually rhoi autocorrect Cymraeg i ti efo like... Yndi, efo like toes a stuff dros y llyfrau. Mae wyth am o wedi gofyn, wyt ti'n gallu dring o'r draig, ti'n methu na. Le mae'r draig? Mae fel draig statue. O, let's trio fe. Na ti'n methu, fi'n mynd syth trwyddo fe. Ti'n hi'n neidio o fewn ond ti'n methu mynd lan. Mae fe just... Oh, yeah. Stim collision. Na, stim collision. Dyna sy'n rwystredig yw, i unrhyw un sy'n gamer, byd nhw'n mynd fel na, hwnna'n wrong, a unrhyw un sydd actually eisiau gweld fel video clips, nhw'n methu achos does dim sign. So, mae fe kind of y gweithaf o'r doi byd. Ar hyn o bryd, fi ddim yn dweud bydd e ddim yn gwella, fi jyst yn teimlo fel... pam, you know? Dwi guarantee hwn o version 1.0 a fydd a ddim version 1.0.1. Pwy sy'n mynd i buddsoddi mewn e? Morgan, ble mae ni? Rwy'n wedi. Ble mae'r ogof wyf yn crasho'r game? O ie, dwi'n siŵr ogof. Wait, ble wyt ti? Ni'n mynd i cael unrhyw sponsorship gyda Visit Wales nawr achos ni mor honest. Morgan, ble wyt ti? Fi lan, neu dangos ti ble oedd e nawr. Oedd e round un o'r ochrau fan hyn, a oedd fel ceg draig oedd yr ogof. So just, ewch, redeg round, drwy ddim yn huge yw e, y lle yma. So, na. Na, nath teleport o fi. Okay. Oops. Ceg draig. Ie, na i trio ffeindio fe nawr. Sut wyt ti? A wedyn i just... How are you? Sut wyt ti? Dwi'n licio ti clicio llun ar y speech bubble flan Cymru, mae'n dangos speech bubble. iPhone a Mac. Sorry, Spice Orange. Rwy'n ddim cael clem. Oh my gosh, iPhone a Mac, ti proper yn chwifio banner Apple fyna, Spice Orange. Does dim byd yn ogof hyn, ond am Cerrig. Wyt ti'n neud lot o fel design a dylunio neu artist neu rhywbeth? Mae iPhone a iMac. I fi, dyna'r prif reswm beth ti gyda'r ddoi peth yna. Neu fel video editing, neu... O, dyma fe. Ewch o gwmpas fi wedi ffeindio fe. So, opposite un o'r llwyfannau yma fe. Ydyn, does dim byd mewn fan hyn i fi. Fan hyn. Lle di fan hyn? Mae just tan. Falle fi sydd wedi pigo fe fyny, ond ma'n odd achos... Nes i llwyddo crash o'r game gyda fe hwnna. Ond i bai bod na mwy nag un ogof. Ie. I swear, rhaid fi'n mewn fan o flaen.
O, mae'n methu cofio, so fi'n meddwl rhywbeth mewn fan'na. Os ti'n gwrando ar bore da, mae'n bore da wedyn, good morning. It's really funny. Beth di hwnna? Be? Like ydy hwnna... Cwmwl? Hwnna'n cwmwl ydy e? Yeah. Hwnna edrych Just yn... Cwmwl odd. Whee! Okay. Dim mor beirniadol o cymylau nhw, fi just popeth arall. Controlling your camera, get your groove on. Na. O, na, mae'r un faint o trenna in service as gyn Transport for Wales. O. Nawr ti just yn bod yn gas. A nhw ar amser. Na, joke. Na, dwi'n beth yn hwyr, achos dwi'n bodoli. Oh, gosh. Right, oes na unrhyw beth ni gall gwneud fan hyn i trio torri'r gêm neu na? Wel, ar wahan i casglu'r thing yna, ti di crash. Ti di llwyddo. Llwyddo i... A fi di danfod i screenshot i dangos. O, mae Spice Oranges na, rwy just yn posh. O, digon ti. Nice. Let's edrych ar yr Cool. screenshot o'r crash hwnna de. Ie, dwi ddim yn special, mae just yn edrych fel... Ond mae'n werth... Hwna just yn tystiolaeth i fi dangos chi bod yw bendant wedi crasio. Nice. Dyna fe. Dyna beth digwyddodd ar ôl i fi casglu un. Yr unig kind of fel Easter egg kind of thing. O, un munud, mae yna fel thing sy'n mynd lan mewn lift. Ti di bod, wait here and jump. Ie. Mae yna gondola gondolas lan fyna, mynd lan fyna. Ti'n gallu mynd mewn y gondola. Bydde yn. Edrych ymlaen. Ie. You know, o'n i feddwl oedd na mynd i bod like, eitha tipyn i wneud. Yeah. Like ar hyn, like... Ond dweud. Na. Dim byd, really. 80 points, o'n. Mae'n... Wel... Hyn yw'r wefannau y dyfodol, Emrys. Yn lle boring text page. Na. Mae'n interactive, ti'n gallu cerfyd rownd. Na, achos weithiau ti jyst eisiau'r gwybodaeth yn syth, so y ffaith bod chi gorfod parkour i rhywbeth a ti jyst eisiau gweld i'r fideo. Sorry. Swn i'n agor browser link ni anyway. Yeah, exactly. A hefyd, does dim modd i chi cyfathrebu gyda unrhyw un arall sy'n edrych am stuff, so does dim byd fel diddorol cyfathrebu. I suppose, but dyn nhw ddim eisiau fel gorfod monitro fe a stuff. A bydd pobl falle yn y byd hwnna. Just paid yn neud lle. Ie, fi'n cytuno. Paid yn neud Ei, fi'n cytuno'n llwyr. Fi ddim yn gweld beth yw'r appeal mwyaf hwn. Dwi'n licio faint o amlwg lle ma'n wedi cychwyn a lle ma'n wedi gorffen. Cos o fama wan, dwi'n mewn beachhead mae gyd yn Saesneg. Be? Does dim Cymraeg? Na, dim Cymraeg. Mae'n hwnna'n mynd yn erbyn reolau'r blimin llywodraeth? No. Ble ti'n gweld hwnna nawr? Jump on the platform, race a friend. Ooh. Naughty. Very naughty. Ble ydi hwnna? Ble ydi? Hwnna'n gwael, man. Enter Adventure. Be ydi hyn? Hwnna'n ofnadwy. Mae yna, like, graffiti ar hyn. Mae'n dweud Alex Honnold was year. So, falle nhw ddim wedi actually gorffen hwn off, ond dylen nhw ddim ryddhau e nes bod e wedi gorffen i pwynt lle mae yna popeth yn ddwyieithog. Mae'r ffund wedi... Sorry, fi'n swnio bach yn grif am hwn, ond... Oh my god. Surely chi ddim gallu neud hwnna? Mae yna draig. Fi yn teimlo fel ni yw'r profwyr hwn, mwy na joio fe achos mae wedi gorffen. Rwy'n hoffi sut ti just gallu like, gwasgu teleport o like, syth ar draws y map. Iechyd da, ma'n O, fi di ffeindio un arall. Rhywun arall ni'n gallu profi hwn. Ewch mewn fanna a cael y draig. Dwi wedi cael yr meddwl. Fi'n ni treio fe eto a gweld os mae'n crasio thing fi. Na, dwi ddim yr un yma. Okay, fine. Okay, just glitch un tro. Ond sut ti'n gweld like, faint o'r dreigiau ti di like, ti ddim, dyna'r pwynt. Maen nhw'n neud e fel hwn, ond does ganddo chi ddim profile, really, i gallu ennill achievements, so... Ble mae fy achievements fi? Ni jyst i arfer gyda hwnna. Ond bydden ni'n pobl dda i bod ar fel panel yn rhoi adborth am hwn. God. I di. Dwi'n teimlo bydden ni. Mae'n cool, like...
Mae'n eitha Ond cool. ie, ti'n iawn, pam mae hwn just yn Saesneg? Mae'n... Ble di hwnna? Mae fe'n dweud croeso i'r castell, ond wedyn mae'n dweud, welcome to the castle, use this map to discover the geography of Wales, plan your route and find out more about the best destinations in Wales. Yep. Ah. So, dim fel rhywbeth yn popio lan i gwasgu cut am Cymraeg, i newid y... Oh, fi gallu clapio! Gwasgu cut? What? Wow. A hefyd, dwi'n really blin on. Oh, here we go. Ar y map. The map yma cystill, iawn? Wrexham. Sign in to unmute. Whoa! We're just wedi gwasgu M, ond mae'n dweud sign in to unmute. Wait a minute. Whoa. We're just drago hyn i'r screen. Pa dweud nhw'n cymryd holl gwybodaeth ni? Yeah, rwy'n rhoi nhw a Google account yn chwarae. Sorry. Dwi'n Google account fi fyd. Right, continued. Google will share your name, email address, language preferences, profile picture. Hell yes. Di gallu cael popeth. Visit Wales. Ti eisiau unrestricted popeth, roi nhw bywyd ti, go on then. Spice Origin dweud mae'n edrych fel game PS2. Yeah, well, yeah. Be werodd Emrys yn hollol gywir o ran y Second Life yna. Fi di gweld references i Second Life ar The American Office, a ble mae Dwight yn neud Second Life fel... Emrys real Welsh one, ydy yn y ti, Emrys? Ydy hwnna'n dewis Cymraeg, ysdi ddo? Na. Sut nes ti neud hwnna, by the way? Sign fewn. Oh, sign in. Allow on every visit. Sgolio. Hello? Sgolio mouse chdi fyny, de? Yeah. It's got first person view. What? Ond ti'n byth yn troi. Oh, mae'n a first person view. Ai ti gallu clywed fi? Hello? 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 Na, llw ti. Beth am a mic hyn? Hello? Hello? O'n ni ar Discord, so bydd e'n amhosib i ni gwybod, bydd e? Hello? Mae bydd yn like double... Oh yeah, ti eisiau O, double... ti eisiau pwysio M eto, allow microphone. Yeah, dwi'n mynd gwasgu hwnna. Hello? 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 Yeah, Discord. Hello? Falle mae rhaid i ti bod yn agos i'r person. Hello? Hello? Hello, pawb. Ni mute... Hello? Sure. Okay, beth os fi'n mynd yn settings fi? Using microphone. Yeah, pa microphone ydy hyn, actually, dyn nhw fel. Site Microphone settings. browser, nid o, ie. Sut ydw i'n... Dwi'n eich lawr ar... Pa microphone? Hello. Okay, mae'n dyn nhw quadcast. Ydych chi'n clywed fi? Na. Hello. Hello? Na. Hello? Hello? O, oce, mae'n wedi clywed fi o'n. What? Oh yeah. Hello? Ble i ti? Hello? Ble ydi? Hello? O, dwi'n clywed chdi. Dwi'n clywed chdi. Dwi'n clywed fi. Na. Ddim in-game. Wait, rwy'n mynd i mute o... Rwy'n mynd i mute o Discord. Oh, ma'n mynd... Ble i ti? Ble i ti? Hello? Ble ydi pawb? Ar Dwi'n hyn? clywed fi. Hello? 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 What? Na, rwy'n methu clywed rwy'n. Na fi. Hello? Mae'n odd bod e wedi rhoi option a rhoi bach o... Mae'n edrych fel game PS2. Ble mae ti bach bedyr gyda'r... Africa Glory Holes. Africa Sticky Cymru. Yeah, ble mae nhw. So ti gallu clywed fi yn game te, Emrys? O. Ei, fi llawer rydd yn nhw wedi gwybod lle mae'r llefydd yna Spice Orange, sorry. Wrth gwrs. Ond fi yn curious i gwybod pa clubs neu bars sydd yn, but na. Fi ddim yn gwybod am nhw. Os na rai yn Carnarfon, Emrys? Ydy hwn o ti? Jyst ddim rai, fi ddim yn gwybod rai. Ddim agos i fi anyway. Funny. Why did I no comment? Okay, no comment. You can take. Visit Wales wants to use your cameras. Oh, double Just jump when you gwasgu K, mae'n dweud Visit Wales wants to use your camera. Mae'n bach yn creepy. No. Rwy'n mynd i dweud never allow am camera. Yeah. Pa wedi eisiau? Mae'n cool though. No, byddwn ni'n hoffi hwnna os ni'n gallu cael cameras ni. Byddwn nhw'n eitha cool. J. Am cameras? Na, auto-rotate, pointer lock. Hwn yn gwell. Os ti'n gwasgu J, ti'n gallu newid ei pointer lock, so ti ddim angen click and drag i newid y bloody camera. Dwi ddim, de. Ond mae'n friggin sensitivity yn huge.
Oh, auto-rotate. T. Okay, Can you just mynd trwy pob thing ar y keyboard nes bod ni'n ffeindio rhywbeth diddorol? A rhan i'r clapio, a thumbs down. Os ti'n gasgu T, mae'n emote, like, edit hotkeys. Oh, cool. Okay. Oh. Press H or show controls again. The shuffle, the running man, Gangnam Style. Yes! What a Gangnam Style emote. Ie. Strut? Oh, fi'n gallu neud strut. Ti di gael y strut? Yeah. That's okay, cool. Right, okay. Yes. You? Okay, nhw'n gwella yn estimations pawb. I. Get down, pop and lock, churn butter. Gwasgu I, am I agor like backpack land? Shop. Shop, nothing for sale. Shop? Coins. Oh my god, we're gallu Oh no, coins. Man, we'd have fun exploring the floating islands and build an itinerary if you visit the Dragon Quest. Oh my god. Pretty coins, I'm like... No, what? Nah. Oh my god, spin! Purchase items out is... Like... What? What? Ti'n gallu adio pobl? Na, block or report for a sec. Okay. Add friend! Fi'n gallu adio ti fel friend, Emrys. Ti di roi Emrys. Filming mode. By the way. Right. Send a friend request. Dwi'n accept efo. Yeah, fi just wedi adio ti fel a... Oh my god, Ruin, Altered Ali, I am a mixed reality artist. Fi gallu adio randomers fel ffrindiau. Pwy... Beth ydw i fel profile? Hwn yn gorau bod rhyw fath o off-the-shelf thing, ynddi? Yeah, fel prynu hwn. Fath o Roblox. Create player ready. What is this? What is this? Ti'n dwi'n na? I don't know. Ti di adio fi fel ffrind? Ti'n dwi'n na? Pwy sydd wedi trio adio ti fel ffrind, Emrys? So fi'n gwybod. What is this? Oh, YnChwarae. So fi'n logged in fel YnChwarae hefyd. Oh. Hello, Rhys. Mae'n mynd? Don't know. Ready find your like avatar, like... Sut ti'n cael avatar? I don't know! Create a readyplayer.me account to reuse this avatar. Fi di ffeindio i newid y mic nawr, fi'n gallu neud e. Hello. O, fi'n rhoi camera fi hefyd. Na, dim camera. Right. Fi di trwsio fe, guys. Oh, P. Rwy'n fi'n gwasgu P. Right, hello. Ti'n gallu generate? Ti'n gallu clywed fi? Na. Sut ydw i'n newid hyn? Rwy'n ddim eisiau hyn. Hello? Post on X. Cymru space Metaverse. Check out. What's this? I'm not confused. Backpack. Altered Ali. Be? Ydy hwnna avatar ti ni? Na, rwy'n ddim yn gwybod pa avatar. Pwy hwnna? Ys ddim yn avatar chdi? Gwasgu P, neu... P? A mae'n top right. Gweld mae'n like a... Ie. Mae'n methu agor fe na. Oh. Fi'n edrych fel dweud for a sec. Edit. Ti'n ei generate face? Sut i ti gwneud hwnna? Rwy'n fi'n mewn hwnna. Generate head. Upload photo! Allow. Fi'n mynd i wneud y llun o gwyneb fi. Oh god. Oh my god. Fi di bod yn aros am hwn. 1 munud. Rwy'n mynd i ffeindio hyn. Rwy'n just angen newid hyn. So rwy'n agor rhywbeth. Lan. Upload photo. Very active yma. Dwi eisiau llun o fi ar ben o wyddfa. No. Oh, rwy'n gallu take a photo, actually. Wait. Pa camera? Wait, let me newid nôl i'r gameplay, sorry. Oh, Christ. Oh my god, fi'n gwyneb fi! Oh my god! Pa camera? Fi'n defi. Ma... Oh my... Manage. Pa camera ti'n dweud? Na, XSplit, please. Ti yn gweld gwyneb fi? Reload page. Problem yw, bydd rhaid fi troi camlink fi off yn OBS i wneud hwn i gweithio. Si eisiau llun. OK, ydw i gyda llun? Rwy'n mynd i trwy ffeindio ti nawr. Ti gallu rannu llun o fi... I suppose I gallu neud... Oh, ti gyda llun o gwyneb fi? Gael fi zoom up mewn. Oh! What the... Oh my god! Oh my god! Oh my god, hwnna'n brilliant! Emrys, hwnna'n awesome! Hwnna'n amazing. Hwnna'n awesome! Ti'n gallu neud gwyneb ti nawr o a gwyneb fi? Yeah, rwy'n mynd i trio hwnna. Please, mae hwnna'n mynd... Hwnna'n game changer. All of a sudden, ni gyd eisiau chwarae hwn. Hwnna'n game changer. Right, sut dwi'n gwneud? Mae Alt A neu Alt P yn... Okay. Yn...
Mae'n rei corff i chdi hefyd, no. A ni yna photo nice. Ni yna photo da. Yeah, hwnna'r photo. Psycho, but good. Use this photo. Dyna Owain ar nos Pam arw. ydy un fi ddim yn edrych fel... Ie, pam di chdi ddim... Ti'n edrych fel anime style, dyna pam. Ie, fatha Dwi di... ddim yn realistic. Na, fatha di... Cyfi ffi... Mae'n jyst di... Rei gwynaf fi ar y fe. Regenerate head, di si neud. A ti angen neud regenerate head yna pam, then. Ie. Sut fi'n gwneud... Dim hwnna. Dos X a hwnna. Ar y men. Hilarious. A wedyn Oh, mae'na... generate Hello, head. hello, Oh, Ie. god. Oh, that... Oh, cool. that's good. I don't know, you good? Yeah. Yeah, a bit creepy, but good. Fi'n generally cyffroesi weld beth Generating mae hynny'n neud. avatar. Save. Okay, mae'n lle... Oh! Oh! Oh my god! So, Ti wedi newid dy hun i fod yn ddyn, a falle bydd yn... Mae hwnna mor creepy, sut mae fe'n cadw fel gwisg ti. Nath ei just cymryd gwyneb Emrys, ond nath ei cymryd fel... Mae dy ti colar glas ar top. Oh my god. It's horrifying. Mae Alt P yn recordio ac yn Alt R yn... What? Hwnnw. Hyn yn y dyfodol, pawb. Oes gyda ti llun ti gallu rannu ar y direct message o just gwyneb? Achos fi ddim yn gallu... Ie, o gwyneb fi. Oh, right. Yeah. Achos ti wedi gwneud y thumbnails na i ti. Yeah. Fi'n teimlo fel fi'n colli mas ar y hwyl. So, wyt ti'n gallu siarad, Emrys? Because mae'n edrych fel ti gyda stroke, Emrys. Mae un ochr gwyneb ti properly mashed up. Ond mae'n symud... What? Ydy hwnna'n gweithio? Mas... Neu gael ei gael look. Sad, Morgan, sad. Ie, mae hwnna'n ffain, neu roi o'n ar. Okay, let's have a look. Right, dwi anfon y llun Save o'na. image. I Morgan i roi fel o... Right, here we go. So, be fi'n neud? General... Sut nes ti neud hwnna, guys? Avatar, edit avatar, generate head. Generate head, yeah. Got it. Okay. Wyt ti'n Sam Test, a bwys ni? Un munud. It's horrifying. Upload photo. Okay, here we go. Oh my days. Looks good. Ni ddim yn dweud hwnna, but yeah. Looks good. Gawn ni weld, fi just... Okay. Generating avatar, mae'n cymryd bach o amser nawr. Fi eisiau newid I hwn, though. Rwy just wedi cael y Twitch notification am ni mynd yn fyw. Diolch, Twitch. Oh god. Hwnna'n- Oh my Na. god, 93 beth sy'n bod ar fi? Fi ar Ben y Castell, by the way. Ben y Casa, ni'n dod. Ni'n dod. Oh my god. Right in y canol, okay? Ar bwys y maps o'r... Sut ydw i'n edrych ar just a zoom in? Oh, here we go. What the hell? Ti'n dweud o? Fair fel Johnny bloody Cash. Ti'n dal yn yna, Ti'n gallu gweld e? Wait. A fi ddim yn dyn, fi'n dyn ar I fi. O, ti fan da? O! Dwi'n ffordd. It's funny, beth bydd ni'n hoffi wneud yw chwarae GTA 5 gyda hwn. Bydd hwnna mor hwyl I gallu Ie. dal gwyneb ni. Sbia yn Canny Valley profile picture yn top there, chdi fan. Yn Canny Valley. So, Oh my Yes. god. Right, line o lan efo ni. Ni hyn yn y thumbnail, like. oh my god, it's scary. Ni'n mynd I rob a bank neu rhywbeth. Hyn yn terrifying. Hyn yn... Like, And I- ofnadwy. Oh my god. Mae'n neud thumbnail picture da, though. Oh yeah. I covered a video. Oh man. Just a squad ar y Metaverse. Come on in. Let's do the heist. Efe, ti'n mynd bach fel un o'r
Fi siwr mae llygau ti'n symud neu rhywbeth Emrys, achos Ie, mae ma'n un ti'n bloody fwy blinko. animated. Blinko, ydy e? Ond mae llygau ni ddim, ddo. Ie, un fi yn. Ydy e? Creepy as hell. O ie, mae'n creepy. Spice Orange wedi Oh, dweud, right. Michael Jackson dim trwy Call Bandit bobl bach. Fi a'r boys pan ni'n log on. Ie, fi. Marco! Hyn yn y crew yn chwarae yn y Metaverse. Edrych Ie. arno ni. Specimens. Yeah, come on! Ni'n gallu bod unrhyw un ni eisiau, ni wedi Ie. penderfynu rhoi gwynebau ni. O, mae rhywun yn dod. Hello! Hello! Pwy sy'n yma? Pwy ni siarad o'i ala? Pwy? Sut ydych blymyn Chris T ti'n newid lliw? Mae'n like Oh, live yeah, update. So pwy yw hwnna? Ni'n gallu gofyn siarad... Wel, Oh. falle nhw ddim ar un thing yn ni. Ond, ydy, Yes. chi ddim yn clywed mic fi, ond fi di Na. galluogi mic fi. Os wy'n gwasgu'n dal M. Oh. Hello? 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 Oh! Mae'n gallu clywed ti? Hello? Yeah. Ond mae'n ti hefyd sy'n odd. Ie, yeah, ti'n gallu clywed Achos- fi? Na, achos fi'n credu fi di logo mewn fel yn chwarae hefyd. Fi'n Beth? credu fi di... Hello, hello. O, ti di logo mewn ar un account? Sorry! Jesus Christ. O'n i'n barod arno fe, a oedd e just yn haws. Wyt ti'n gallu clywed fi yn game na? Mae'n Right, dweud fi'n bod o'n gwbod mic fi sut- yn... Ie, fi'n gwybod sut i trwsio fe i ti, Emrys. Ti'n clicio ar settings. Hyn yn Pwy rhywbeth. nefyd yn mynd? Right, ti'n mynd lawr i communication, microphone and video. A wedyn ti'n newid y microphone ti. Dyna gyd ti'n gorfod wneud. Dweud so? Ewch i settings. Settings lle. Yn y cornel y sgrin lle ti wedi cael y M yna nawr. So Ie. hwnna'n meddwl mae randomers yn gallu clywed fi. Helo. Oh, yeah. O, ie. Right, so... Right, so no, settings. Oh, God. Um, Oh, God. That's horrible. Right. Ti Hello. wedi gwas... Oh. O, fi'n clywed ti nawr, Emrys. Check Hello? beth ni di gwneud, Rhys. Well, Right, yn ni gallu siarad gyda randomers nawr a gofyn nhw pwy ydyn nhw. un Emerson edrych yn right. Mae'n eisiau mae wedi cael stroke. Mae dy fi afro. Be mae'n Morgan? Fan hyn. Sut ti'n gael cort? Fi'n mynd Beth? i newid efo to. Ie, ti'n gwisgo cort. Ie. O, dyna fe. Pan O, ti'n fi'n gangster nawr. Edrych ar hwnna. O, pan ni ddim yn gyd gwisgo'r un dillad, so ni fel y crew. Ie, mae'n gyd ar un sydd. Okay. Mae'n rhywbeth. O, ni mewn cyrff yn gilydd. Uh-oh. Okay. It's okay. Fi gallu newid. Right. So fi, sneb arall yn y byd yma sy'n rannu ei... Helo, ewch i Oh. settings. Wyt ti'n gallu clywed fi mewn game nawr? Dwi'n pwy yw'r person yma. Right, helo. O, nhw'n redig i ffwrdd. Bet, Na, falle- dwi'n coch, da, un eich bod yn gwyn, da, a llall yn gwyn. Okay. Fi'n O, aros rhaid yn gallu glas, clywed hwnna ti. yw Rhaid ffefryn. gallu clywed ti yn game tipyn bach. Hello? Ni'n i gweld pwy yw'r person yma. Exploring Manatee, wyt ti'n gallu clywed ni? Hello. O, O, mae'n redig i ffwrdd then, alright. Babi. O, Ie, helo. Pwy... No, dwi wedi mutio, We're mynd i mute Discord, yeah. Okay, dwi di mute Discord, hello? Na rhywbeth clywed i rhywun. Hello? Ti'n gallu clywed mi in game? Hello? Oh, hello? Hello? Emrys? Hello? Ydy hyn Gymru, yeah? Ble mae'n Gymru ydy hyn? My god. Mae'n mynd nôl i Discord. Byd yma. Morgan, A just Morgan, siarad i Morgan. nhw. Dod nôl Ie. i'r cast. Right, actually, ni angen thumbnail llun. Ni, oce, Mewn y oce. drip newydd ni. Ond ni'n gallu neud dawns fel yr un pryd, fydd hwnna'n neud yn... Wait, don't know. Beth oedd y emote i dawnsio, like, beth oedd y hotkey? 1, 2, 4. Rita. Yeah. Hello, big boy. Oh, mate, Hello, Ellis. big boy. Oh my god! Oh, hwnna'n ti! Elon Musk wedi ymuno, wedi dod i Gymru! Helo, Elon Musk! Hey! Croeso i Gymru! Hello. Welcome Croeso i back, Elon Gymru. Musk! Yay! O, rhywun arall, pwy i ti? O,
generic person. Si heb logo mewn eto, maen nhw'n ffain. Sy'n clapio. Elon Musk fan hyn, woo! Clapio bach yn. Hello. Yay, clapio. Ond i gang... Right, sut ni'n dawnsio eto? Gangnam Style. Oh, hell yeah. Oh, here we go. Edrych hwnna. Bumping and grinding. Bumping and grinding. Edrych hwnna. Pam mae dwylo fi'n... Right, fi angen newid hwnna. Right. Achos... Ie, dwi wedi gael syniad. Dwi wedi gael syniad. Yeah. Dwi'n gwybod pob dawnsio fan. Power downs. Rhywbeth ydych eisiau. Ti'n beth bydd yn awesome, os ni'n neud fideo hwn a'n rhoi e fel gif. Right? Turn me out, a fi gallu rhoi e ar y background ar un o'r screens rhywbryd. Oh my god, dwi'n gallu clywed. Ydy yn sosban fach. Pob dawnsio! Ni'n neidio. O ie, beth oedd e? Oh my god, mae hwn yn awesome. Pam dod i'r castell a dawnsio? Pam dod i'r castell a dawnsio? Come on. Come on, mae party dawns yn y castell yeah. pawb. Get over here. Come on. YnChwarae yn cymryd drosodd. Come on. Sosban fawr. Berwi ar y llawr. O'n i'n gwybod bydd e just matter o amser i wneud y thing yma'n fwy diddorol. So mae'n eich dweud banger o song. Yep, Ni di trwsio fe, pai ffoi ni. Fi'n cymryd e'r nôl nawr. Honestly, mae'r gwynebau yn horrifying. O, mae'n neud hwn. Be ni'n galw o? Y tonau, efe? Y tonau, y ton. Oh my god, you just double jump. Parkour! Sosban fawr. Banger song, Simon Nicole X. Yeah, fi'n The gwybod. Macarena! Yeah. O, actually, oedd Simon Nicole X yn y Discord yn gofyn beth yw cyneuon Cymraeg gorau. So, you know, roi ti'n methu anghofio y remix, Sosban fach yna. Hwna'n bendant un o'r cyneuon i gofio. Sosban fach, disco mix. Pwy yw gwneud hyn? Disco. Can hyn, Oh, Cymru. rhyw legend Cymru, ie. blynyddoedd yn ôl. Yeah. Oedd o'n glas. Elf Machine. Actually, meddwl mae'n dal channel reward. Yeah. Hey, mae Big Boy gyda'i mic ar nawr. Big Boy, siarad I ni, achos ni eisiau gweld bod hyn yn gweithio, please. Byddwch yn dewr. Ni eisiau clywed rhywun arall yn siarad. Ia, os ydyn nhw'n neud o'r web browser, gallai dod yn mythu, ie. O, falle. Pam wedi cymryd fi just like edrych ar llawr? Oh my days. Fair, but... Just dweud siamai, Dwi'n siamai, gallu dyna rhoi i gyd. gwallt i, like, a pen fi. Get over here. Right. Gotta say, Oh. now. Definitely lle efo man. Na, dwi wedi newid I bloody I ti, Morgan! No! Yes! Dwi'n So newid ti'n newid I fi? Mae wedi update o, no! Oh, class. Regenerate head. Okay. Oh, tri ni gallu bod yn fi os ti eisiau, it's fine. Looks good. Yeah, Cymraeg gorau, come on. Na, joke. Okay, yn i'n siarad gyda pwy yw'r person yma? Fi jyst yn hoffi'r syniad bod ni'n siarad I bobl ar browsers, a probably mae hwnna'n ffrico nhw mas, achos nhw ddim yn meddwl bod unrhyw un yn mynd I siarad gyda nhw. Yeah. And all of a sudden, nhw'n glywed ni. Right, so pwy oedd hwnna? Adventuring Manatee. Peidiwch â redig I ffwrdd, ni'n pobl cyfeillgar. Pam chi'n redig ar ôl fi? Os ti'n list o... O, no, dwi'n mynd nôl. Peidiwch â ffoi ni ddim yn rhoi baby reindeer vibes. Mae'n iawn, peidiwch â ffoi ni. Dwi'n tynnu camera on, be mae'n golygu? Oh my god! Sa'n camera chdi, mae'r camera chdi yn o'r top le. Ydy e? Beth? Ynddi. Pam? Pam bydd hwnna'n... Dwi'n actually neud rhywbeth gwahanol i'r gwynaf fi, ne, dwi'n meddwl. Beth oedd ti'n gwasgu am... Clic ar y 3 dot ar y top. Yeah. A dyna C, pwysio C i camera on. Please accept permissions. Oh my god, yeah, mae camera fi yn y cornel hefyd.
Fi'n gallu gweld ti nawr, ti'n gallu gweld fi. Iawn, dwi'n mynd i'r llwyfan. Nawn ni mynd i'r llwyfan. But in all Mae ddim yn seriousness, gweithio iddi. ydy hwnna'n live cam y ddoi yn ni nawr? Rwy'n methu gweld unrhyw beth. Draw fan hyn then i'r llwyfan. O, pa lwyfan? O, dyna ti. Fine. O, mae fideos chwarae. Oh my god, Michael! So ni methu gweld avatars yn gilydd fel webcams yn gilydd, ddo, ydyn ni? O, mae'n yn shame, achos beth yw pwynt cael y camera then? Dim clem. Let's have a look now. Let's mynd microphone and video. O, mae hyn yn uchel. Pam ti mor fyr? Oh, it's annoying. O'n i eisiau rhoi y settings up screen share i mwy. Mae'n dweud chi gofod bod yn member o Spatial Plus. Annoying. Microphone and video. Graphics. Oh, man. Hyn yw'r dyfodol o gaming, pawb. Unwaith o'n i gallu cael fel gwynebau Turn the music off! Credu bydd e'n... Mae'n newid e. O'n i kind of eisiau just cwrdd ar randomers nawr, a just siarad i nhw a gweld os nhw'n... Share space. Croeso i unrhyw un sydd yn y chat i ymuno gyda ni. Cymraeg, Iawn. ni just... Pob i'r cychwyn, O, ti'n gallu... O'n i'n cael game o hide and seek. Hear a headset. Hey, mae Elon Musk ar ôl ni. O, microphone fi ddim yn set i'r codcast yn y pam. Na, big boy. Big boy, dweud rhywbeth. Siarad i ni. Ie, mae siarad, dwi'n Pam? O, mae'n teipio! No, mae'n teipio! So mae'n gweithio, mae'n teipio. Just dweud rhywbeth. Just dweud siwmai. Speaking code. Please. Mae'n oedd y gyna. Share space. Oedd e? Oedd e ddim i fi? Oedd. Alright. O. O'ch chi'n mynd ar beth i ffwrdd? O, falle. O, mae'n teipio. Elon Musk yn teipio. A pan mae'n teipio, mae ceg fe'n symud. Ti'n gallu teipio mewn hyn? Na, ond fi gallu clywed allweddfwr wrth y fe'n mynd... Hello, hello, hello. Pwy ar sy'n yma? Rwy'n fi'n clywed tipyn bach o sŵn dyna. Yeah. It's kind of in a puffer jackets. Ni'n super cool, don't know. Mae'r hyn yn rhywbeth arall. Mae'r... Just a special thing there. Yeah. Dwi'n gwybod pa mae cam... Dwi'n gwybod beth yw'r thing y camera. Dim clem. Mae'n a shop hefyd, like... Ti'n gallu prynu... Beth di hyn? Coins. Use coins to purchase items, avatars, upgrades and power-ups. Target frame rate maximum. Render quality 1. Hell yeah. Hello, shmai. Render quality 1 yw'r hoff render quality fi. People. Coesa i Gymru. Coesa i Gymru. Oh yeah, hwn? cameras. Oh, rhywun di just sefyll o fain train. Hwna'n drist. Hello. Oh yeah, yeah. Mae'n still un bit o can. Hello, Anonymous Tiger. Ni'n ar un account, Morgan. Hyn sut... Rwy'n hoffi bod yn gweithio. Bod ni'n just logged mewn ar yr un account. Yeah. So... Oh. Okay. Right, just dim really lot I gwneud, ydy e? Oh, mae train just wedi mynd trwy ni, a dyw hwnna ddim yn metaphor. Okay. Yeah. Ydy'r bag. Okay, just neidio. Okay. Just matter o neidio. Whoa. We're gallu adio'r peth fel friend, like a space hyn. Wedi anfon friend request i'r space hyn. I'r space? Sut yna? Rwy'n fy'n gwasgu'r 3 dots lan y top. Ond mae'n dweud Wales. Os ti'n hofro dros Wales, mae'n dweud friend request. Meddwl mae'n ar account sy'n just ian ar y byd. Peti bod ni ddim yn gallu fel... A ni gallu creu byd yn chwarae. A ni gallu creu Metaverse yn chwarae. Oh, yes!
Oh, what? Yeah, fel rival i hwn. Na, ni ddim yn gallu cysadlu gyda hwn yn amlwg, ond byddai'n lot o hwyl i drio. Ydyn ni actually gallu... Sut I mean... Yeah! Hey, mae Emrys di creu Rust server, so mae'n gallu neud unrhyw beth. Just saying. What the hell? Published spaces. You've not published any spaces yet. Follow the instructions to publicly list your space here. Overview. Oh my days. Sut wyt ti'n creu space? Helo, helo, croeso, croeso, helo, helo. Yeah, os chi'n dewr, rowch eich settings a microphone ar, a ni'n gallu dweud Oh, Cymraeg. no, smash. Dweud Sut Cymraeg. Sut ti'n creu space? Run to the hill. Run for your life. Oh my god, we've been clywed mic rhywun yn like... try arno. Bydde? Oh, cool. Action, all categories. Racing, platformer, driving, cyberpunk. Okay, ei, mae eitha Cyberpunk dipyn o stuff. bobl na 10 person yma. Okay. Alright, so spatial, I guess. Spatial yw'r Metaverse platform hyn wedi cael ei creu arno. So, Yeah. I guess... Injected into the game Sniper, run. I guess Second Life, like arall, te. Mae'n just like rival Second Life. Metaquest. Sut ti'n creu space? Te. Oh, create. Create a new space! Create a toolkit. Dyma ni. Oh! Oh, mae'n just bit symud, ti'n marw, sy'n mynd yn bit... Oh, yes. Free spaces. Banta ni. 50 in. Creating your space. Recreate space! Okay. YnChwarae's immersive place. Damn test with the moment. Yeah, alright, chat. Rwy'n mynd I creu space a gweld os mae pobl gallu... Sut dwi'n editor hyn? Like... What the hell is this? Oh my god. I mean, sylwi bod dim ond ni sydd wedi boddro wneud yr gwynebau avatars. Bydd loads Add cool os mae pawb, content. ond pobl eisiau bod yn anonymous, I suppose. Cat. Bydd yn eitha hwyl I gweld. Oh, dwi wedi adio cat. Sut mae gwynebau eraill yn edrych yn crazy fel ni. Mae'n ystod chi wedi cael logo Oh my fewn God. o'r un thing, de. Yeah! Hwna, dyle hwnna ddim digwydd, surely. What? Okay, Fai- hyn yn diddorol. O, mae'n atgoffa fi o'r gêm yna, oedd VR World Things, oedd Emrys yn cael ni I chwarae un tro. Cofio? VR chat. Yeah! Mae VR chat yn gwell na hyn, rwy'n meddwl. Ti'n meddwl? I don't know, o'n i'n meddwl tebyg. Mae'n eitha cool gweld Emrys yn neud Gangnam Style dance. I gotta say, fi Hell yeah. enjoyo hwnna. Achos fi heb gweld yn neud hwnna mewn bywyd go iawn, ond fi'n teimlo fel gallai nawr fi wedi gweld gweineb fe neud e fan hyn. Da iawn, Emrys. Right, di angen... Oh my god. Yeah. Mae'n mor creepy. Oh my days. Yeah. Well. Right. Okay. Ydy eisiau edrych ar spaces arall, neu... Ydy hyn yn am y spaces? Ie. Os oedd un... O, sy'n weifio fanna. Racing Empire? Os oedd rhywbeth yn mythu yma, na, dwi'n sefys. Na, fi ddim yn credu. I'm sure. Mae'n just pigo lan like yr, O, pethau. Iechyd da. Iechyd. Okay. Ydy hwnna'n troi lan am fel like backpack neu rhywbeth? Na, cool. o, ti'n adio yn yw backpack chdi. Okay. Yeah. Well. Hmm.
Wel, Pam? nawr fi'n gwybod bod ni gallu troi y mics ymlaen y stuff. Mae e'n newid hwn ychydig. Mae'n neud a lot well. Ar cychwyn, o'n i bach fel, oh my god, sneb yn mynd i gallu cyfathrebu. Helo, Rhys. Helo, Rhys. Mae yna chwaraewr enw Rhys yn un, sy'n siŵr os mae'n brawd fi'n neud dim. Yeah. Hello, Adventuring Bunny. Shwmai. Hello. Hello. Oh, dawnsio, gwych, Hello. covered. Explore the Dragon Quest. Oh, mae yna actual... Mae yna achievements yn y bottom left o'r screen. Can you find them all? Mae yna saith draig. Okay. Find places to be entertained in the culture zone. Like, Okay, so mae hyn literally just fel Second Life neu VR chat, lle ti'n gallu just creu worlds te. ia, dwi'n o ar y Discord yma. A dwi'n... Okay. Ie, mae'n Discord hefyd. Fi dal ar y ddoi. So, os gallu hwnna yn VR? Yeah. Rwy'n meddwl. Yeah. Ti'n gallu. Wel, Ydy ni wedi rhoi y link yn y chat I bobl eraill sydd eisiau profiad yma? Ie, rwy wedi. Brilliant. O, mae'n literally, mae'n just visitwales.com/metaverse. There we go. O, digon ti. O, ie. Neu hyn wedi bod diddorol. Diddorol iawn. Wedi bod diddorol iawn chwarae hyn. Mae Special wedi. face there. Be? Just special thing there, there. Yeah. Spatial. Special. Spatial plus. Wait. Neu beth bynnag. Race! But... Race! Ydy hwnna brawd fi? O, mae hwnna brawd fi, rwy'n meddwl. Ydy fi'n cael... Ydy hwnna brawd fi? Ie, hwnna'n brawd. Mae wedi rhoi gwyneb ar hwnna fe. Hey, Race! Hello. A fi eisiau gweld Rhys. Wyt ti'n gallu clywed fi? Hey. Yeah, you're now friends with Emir's And real his Welshman. friend. Brilliant. Dyna gyd o'n I eisiau. Hell yeah. Gangnam Style, woo! Right, fi'n gofod gweld Gwasgu gwyneb M am microphone. Ydy... O, mae El Musk yn ôl. Yeah, hello Musk. Ydy'r virtual space ma wedi ysbrydoli chi fynd I rhywle specific I Gymru? Na. Um, Dim really. fi wedi bod I lot o blewyd yn Gymru yn barod, so... Fi'n credu y targed yw ni, anyway, you know? Mae I bobl fel touristiaid, sorry. Oh, wow! Oh, mae hwnna'n good move, wneud hwnna eto. Hey, Macarena. Yeah. Dinga da ginga ga dinga ga da. Yeah, Macarena. Oh, yeah. Siomedig, di'r person sydd wedi creu hwn heb wneud eitha wyddfa, mynd I wyddfa. Mynd I rwyddo, yeah. Pam ni ddim cael yr rwyddo? Beth ydi hwnna? Guest. Pam ni just camera? The hell? Pam wyt ti just camera? Ble mae eich corff? Dod nôl! Ydy hwnna'n fi? No, mae'n like... Hello! Ni allu clicio Hello, ar fe I floating gweld... camera! Hello! Yeah. Hello, floating camera! Hello! Come back! Camera. Mae'n floating camera o flaen fi. Come back! Oh, it's gone! O'n i'n gallu gweld hwnna. Beth O'n i'n gallu gweld e hefyd, ond... We're cael ei gael guest. We're just headvan round. Okay. Woo! Oh, mae'n nôl! Ah, camera! Go nôl. Ar ôl y camera. Go nôl. Yeah, come back. Hello. Mae'n mynd lan ar y castell. Okay. Ble mae wedi mynd? Mae wedi diflannu. Big brother is watching. Yeah. Yeah. Oh, dyna fe. Ble? Don't share y camera yma. Oh, actually, mae Morgan Party, Yeah. Dave Grieg, mae rhaid yn swnio fel pobl go iawn am tro. Yeah. So, Mae'r yeah. camera yn... Oh, mae'n gwylio fi dawnsio. Mae'n gwylio fi dawnsio. Good. Fi di yn mynd.
Mae'n like, fe'n ffilmio fe neu rhywbeth. What? O ie, edrych ar hyn. Ww. O, mae yna special, mae yna, ar top y tŵr, mae yna, draig. Yeah. Nice. Oh, na! Oh, wait a minute, for a sec. Try going back. Be sy'n mynd ymlaen? Oh, damn. Right, lan. Lan. A ni just mynd I bod ar like promotional video neu rhywbeth am hyn ar. Ddim yn credu. Yeah. Na, cant y cant. Mae wedi bod yn like ffilmio rhywun like edrych pobl yn chwarae ar y Metaverse. A ni'n just gwneud like a macro. Edrych mae'n hedfan rhywun fel mae'n gwneud like promo shots, like mynd rownd y castell a stuff. Okay. Oh! Rwy'n clywed rhywun, pwy fan'na? Cerddoriaeth? Ie, pwy sy'n chwarae? Oh, mae'n Emrys. Oh, Emrys. Ni'n meddwl bod rhywun arall wedi bod yn ddewr fan'na. Oh, lovely. Ti'n gwybod beth, ni'n mynd I cael copyright strike, ond mae hyn wedi bod yn bleser pawb. Na, di stwff Cymraeg yn dweud ffladio. Ah, okay. O, digon teg. Na, bu sain ar ôl ni. Ti'n gwybod y cwmni. Oh, lovely. Mae'r camera yn edrych arno fi. Mae'n hyfryd. Nice. Beth yn y byd sy'n mynd ymlaen? Un noson, noson cymunedol dda. Welsh DJ night ar Discord. A ni gyd yn dawnsio ar webcams, efe? DJ night, yeah. Wel, pob wedi fama, Ie. ond pob wedi Discord voice hefyd. Ie. Dwi'n ei ddawnsio yma. Oh, Syniad good. oh, hwnna'n syniad da. Just cael Yeah. night, like, just, yeah, festival mewn y castell. Yeah. Helo, shwmai. Shwmai, Hwnna'n shwmai. syniad solid. Some Nico wedi dweud sosban rave. Yeah. Whoa, 50 Oh, do you break it down, Emrys? Oh my days. Whoa. Sut ti'n gwneud hwnna? Helo, helo. All out non-stop. All out non-stop. Croeso I Gymru, pawb. Oh, wow, yeah. Yeah, eisiau goffon pwynt o gyda da. Helo, helo. Mae'na map o fewn y castell Dave Grieg. Ar gyfer map. Hey, shwmai. Cystyll. Oh, okay, A that's fine. di Caernarfon yma? Carnarfon. Di Caernarfon ddim ar y map. Ah, I'd poeni yn Carnarfon, mae'n ffain. A ni yn y smog un lle. O ie, mae'n map amdan cystyll. Yeah. Oh, right, yeah, my map am castell. Ble mae'r Cyffili Castle? Castell Cyffili? O, bydda. Cool. O, bydda. So, yma yn hel dreigiau. Fi'n bunny'n hoffi ti. Mae'na dreig o yma. Ble ti di mynd? Yma, tol. Oh, Be? oh dwi di cael un o'na, ie. A mae rhywun yma sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond maen nhw'n just as curious o'r lle yma ni. Mae'n dod. Sy'n ni siarad I. Yo, yo, yo. Hello. Efo, mae crew yn ni ar stream YnChwarae. Sef stream ar Twitch. Sorry. So, ni just yn dweud. Ah, ready for now, sorry. There we go. O, ti yma. Okay, good. So does ddim proximity, so ni gyd yn gallu clywed I gilydd o unrhyw le o fewn. Mae'n proximity. Oes e? Oes. I swear Na, mae'n... Big Steve Grieg brother wedi mynd I dal ffwrdd dilyn. fanna. Okay, fine. Hyn yn nuts. Yeah. Okay. Wel, cool bod e wedi cael y mic yn gweithio, though. Mae'n rhoi gobaith I pethau, like, gallwn bod yn eitha ffynnu.
Yeah. Noson gymdeithasol avatar yn y byd yma. Yeah. Noson gymunedol, ie. Oh, edrych mar y camera hwnna. Dod yn ôl camera. Ble ti'n mynd? Like, beth ydy'r camera just flian around? Ydy hwnna'n admin neu rhywbeth? Ie. Dwi'n gwybod. Creawdwr. Nes di, friend request i'r... Oh ie, Awdur. rydw i yn anfon friend request i'r byd. Yeah. Ie. Right. Dwi'n yn mildly gutted yn ripio fa mae'n to sheds gyda. Mae hyn yn peak gaming. Mae di gwella nawr ni gallu Yeah. cael mic fi'n credu. Ie, dwi'n ei literally. Ond, sy'n ni wedi gallu hyn efo rwla. Ie. Ie, mae'n wir. Ond mae fe fel y thing o gall unrhyw un ymuno gyda hwn. Bod ni Morgan party. Fi ddim yn gwybod, ond fi bach yn nerfus achos... Morgan party, hello. Ie. Dyna. Methu neidio ar y cerygs. Ar y craig. Helo. Ar y creigiau. Y creigiau, ie. Neu greu Cymraeg. Creigiau Cymraeg. O mewn cilch. Iechyd da. Iechyd da. Helo. Cheers. Be ydy ffres gorau Cymraeg chi? Rhes corau Cymraeg. Iechyd da. Cheers. Dwi'n darall tipyn bach. Dwi'n hoffi coffi. Coffi. O, na. Dim ond. Rhaid i fi reid cawl yn y pop di ping. O, dear. Meicrodon! Os di rhywun yn byw o fi yn y dro, a ydych chi'n gofyn yn yr ynny chi'n defnyddio pop di ping, dwi'n ei hawl i chi Ie, seithio. beth sydd wedi digwydd i breichiau ti? Fi? Grig? Na, mae avatar yma, a mae literally breichiau fe'n stuck mewn ffordd really odd, ych yma, ti'n gallu gweld e? Mae just fel, mae fe bach fel, dyle fe bod yn cofleidio, like, pwtio rhywun. Neu mae fel, I don't know. Sut ti wedi neidio mewn fyna? Methu neidio mewn. Ie. Ble ti? Dyna fi'n clapio achos nes ti llwyddo. O, diolch. Dwi so? Dwi am mynd i'r bit ychar y map a jumpio fo bell dwi'n felly. Hell yeah. Ys gwneud e. O, beth di'r festival mae'n Caerdydd ni'n cael? Tafwyl. Tafwyl. Ie. Beth os ni'n cael tafwyl virtual mewn fan hyn? Ie. Gall, I suppose. Beth hwnna'n gweithio? Credu bydd yn well os nhw'n actually mynd i tafwyl. O ie. Ond fel thing o beth chi'n gallu neud. O, I suppose. ti di gwmpa bant i fi. Ie. Fi? Ie. Dwi dal i fynd. Dwi dal i fynd. Okay. Nice. Oh, O ie. Edrych ar animation yna. Oh no. Ah. Okay. No. O ti'n gallu dringo? O, hwnna jyst yn llun. Free Dringo, cleanse dringo fe, go on. Go on Morgan, dringo fe. Mm. Just cerdded mewn i fe. Ie, dyma ti. Hwnna'n cool. Wel, dawnsio. Ti'n gofyn am eto? Sut ti'n dod off? Just mynd lan. Rysio fyny, mae'r thing yn dod. Ie, come on. Go on, Rysio dod yn lan, tywydd. gyflym. Trio, fi Gyflym. Ti'n ddim gadw Ti fi. literally ddim yn gwneud unrhyw... Fi'n stuck. Le, mynd el. Fi'n stuck, sut fi'n dod off? Sut ti'n stuck? Mynd lan! Fi'n gwasgu lan, fi'n dysgu Ti just like... No, seriously, fi just yn stuck yn un lle.
Of all the things fi'n torri fe, it's like, for God's sake, ti'n wedi gweld fi? Just mynd lan. Ie, fi'n gwasgu lan! Look fel hyn. So fi'n Jump neidio allan. off! Ti'n methu? Space. Fi'n methu fi'n stuck. Cys fi, gwasgu spacebar. Ddim yn gweithio. Ti'n gallu gwasgu y llun and like zoom mewn i'r texture. Right. Right, here we go. Nope. Nope. Ti'n just vibrate No, ar y fi'n wal. stuck. Fi'n stuck. Fi'n stuck ar y bloody weld ringo. What the hell? O'n i'n joio fy hun hefyd. And then, oh, be bright. Oh, you teabagging me, you sicko. Oh, that's... Dyna sy'n digwydd, efe. Gofod bod fi'n stuck. That's me. So into. This is disgusting. Yeah. Wait, ti'n gallu Train. emote o fe? Human train. It's... Oh, no. Oh, that's just bloody hell. Pam. Amazing. They just matter amser, are they? Look, it's like the birth. Like ti. Try getting a D-guy. Or something really dodgy. Oh no. Okay. Oh my god. Human centipede. Just emote ar y ti ar y wal. Yeah. Oh my god. Fi'n stuck Rhys hefyd. That's my Rhys dal yma. Yeah, mae just wedi... Just yn ymuno gyda'r Mae Morgan party. yn stuck ar y wal. Mae Morgan yn Classic. stuck ar y wal. Casau gemau yn y style yma. It's just human fall flat all over again. Fi'n Emote casau yma. e. Gyd o fe angen gwneud yw gwasgu W. Yeah, obviously. Mae'n edrych fel fi'n neud pethau, fel fi'n dod lawr, ond mae fe just crafu ar dim byd. Just stupid. Emotio. Ta emotio. Be? Pwysio unrhyw emote. 1, 2, 3, 4. Fi'n emotio, ond fi dal yn stuck. Ie, ti emote o ti. Oh my god. Edrych ar hwnna, sef mae'n gallu neud y wave with ddim hyd yn oed yn dal ar Morgan, unrhyw gwasgu beth. ti. Gwasgu ta. Yeah, Gwasgu like gweld y person with a plus, mae'n dweud all reactions. yeah. Sgol lawr i gweilod, y gwasgu all out non-stop. Roedd hwnna'n gwneud fi gwmpo ar y wal. Oh my god, edrych ar hwnna! Ti'n symud? Oh, hwnna'n hilarious. Oh! Look, fi off o wal nawr, a fi dal yn dal ar y wal. What the hell? Michael Jackson yma, off the wall. Trio fe Off the eto. wall, yeah. Trio Okay, ac eto ti? Ie, gwneud eto, ie. Gwneud all out. So be fi... Right, okay. T... Okay. All reactions. Beth yw? All out non-stop. Here we go. Edrych faint mor bell ydw i o'r wal nawr. Hwna'n ridiculous. Pa'n mynd mellach mewn i'r wal? Beth What? Byd sy'n o'r T-Lex. Beth yn y byd? Fi ddim hyd yn oed ar y wal. Oh, no. Oh, my days. Hwna'n nuts yn dwi. Drat, beth yw... Sut fi'n customise... Oh yeah, there we go. Oh, come on. Mae hyn Just a fi torri'r bloody game ar wal dringo. That's it. Oh Bawn my yn gosh. mynd. Alright, well... Ti fi'n joio hyn? Joio'r Metaverse, Morgan? Fi ddim yn fan mawr o pethau sy'n torri fel hwn, ond nes i wir joio'r ffaith o'n i'n gallu siarad gyda pobl, a, bit gydyn o neb ar wan i un gai oedd fel, bych chi'n neud, pwy chi'n siarad gyda, and I was like, oh god. Like, o'n i'n gutted achos o'n i'n teimlo fel, dwi'n neud pobl arall yn anghyfforddus. A pob heb account, Mr. Cwani. Yeah, exactly. Ah. Exactly. Ti angen account i Ond- actually glywed pobl i ti. Yeah. Oh my god, ti gallu just mash o double spacebar, just flian lan y wal. Dwi'n dweud pedwar... Ti'n gallu, fi methu. Faint o'r... O, dewch nôl i fi ddo, achos nawr mae'n edrych fel fi just yn yr awyr yn neud funny dance move, ond fi just yn trio dringo. Dewch draw. Dwi'n dod. Ys fi'n troi o gwmpas. Gwylio hwn. Dwi wedi neidio bant, sorry. Okay. Okay. Ar fy ffordd. O'r ochr na, mae'n edrych yn eitha funny. Boop.
Sut wyt ti? Sut wyt ti? Ti'n gallu gweld hwnna? Yeah, it's like hanner ar y wal. Iechyd O, da. ar un ti, mae jyst yn dyrgrynu. Ie. Ar fi fi'n neud fel proper move. Oh. Right. Okay, fi'n mynd i neud move arall. Y Croeso. jump dance move. Na, ti jyst yn... Oh my god, mae hwnna'n edrych yn weird. Achos mae'n dyrgrynu gymaint. Yeah. Bore da. Good morning. Oh god. Yeah, okay. Dwi ddim mor diddorol ni'n meddwl. Okay. Y peth yw nawr, fi literally ddim yn gallu neud unrhyw beth. O, Yeah. Dwi'n dweud analytics. Dwi'n dweud analytics o, mae hwn eisiau 512 megabytes. 512 megabytes. Oh. 259 system memory. Nice. Vertex count fi, 643,062. Oh, okay. Triangle count, 567,717. Diddorol. 244 dropped frames. FPS, 60. GPU frame time, 0. Zero. Okay. Zero. Right. Sut ydyn nhw zero GPU? Frame time, ddim yn byd mae'n actually golygu. Oh. That's nuts. Hello. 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 Croeso i Gymru pawb. Croeso. Na i just like... Croeso. Croeso i Cymru. Croeso i Cymru. Croeso i Cymru pawb. Croeso i Cymru. Come on, Cymru. Mewn Cymru, ni'n torri e lawr fel hyn. Woo! And it likes it like that. Na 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 na. Wow. Rave. Party, party. Fi ddim hyd yn oed yn gallu muno chi yn y rave nawr, achos fi wedi torri bloody'r game. Os allan i fewn, ie? Oh yeah, sut fi'n neud hwnna? Just... You know what, mae avatar fi nawr yw gwyneb Tio. So os fi'n dod nôl, byddai'n ti. No, Right, no. here we go. Yeah, it's funny. So, log out, yeah, neu just mynd off? Yes. Twist. Oh, sugar. Right, I'm in nôl nawr. Find your thing cywir. Na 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 na. Okay. 14 person, ni definitely roi'r niferoedd fyny. Ni ddim yn gwybod hwnna. Ond, yeah. O, cant. Mae stream ni Cant y wedi cant. gwneud pobl ymuno. Yeah. O na, dyna fi. Yes! Ond ydy e'n pigo fyny mic ti nawr, nid un fi? Na. I don't know. Y tigrid out, son. Huh? Mae Mike tigrid out. Yeah, so nawr ni gallu clywed Tio. Ti gallu siarad gyda pobl nawr? Yeah. Ydy e? Hello. Suppose more. Croeso i Cymru. Oh, just tapio nid i bos, os yw'n bwysio fel that. So, Hello, Thomas ap Thomas. Thomas ap Thomas yma. Yn y O, ti. Thomas ap Thomas, helo. Hello, Thomas ap miaw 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 miaw. Miaw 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 miaw. Hey, Square Wings. Gyda chi rhywbeth diddorol i ddweud wrthyn ni? Na, hwnna'n ni, ydy e? Na. Croeso, croeso. Croeso i Gymru pawb! Croeso i brofiad Metaverse Cymru. Mor... Os ti'n like, logio mewn a gweld just ni fan hyn, just spam ar un o, ti'n just... Fi'n creeped allan. Na, fi'n hoffi... Na, clywed tiod, y sosban fach, Hell hwnna'n yeah. clas. Dyna dyle fod ar y fideos Croeso i Gymru. Dim byd arall, just remix sosban fach yna. Yeah. Ymlaen. Sut ydyn ni, sut yn y byd ydyn ni wedi like, stretch allan stream bron 2 awr yn chwarae hyn? Fi ddim gwybod, ond fi'n hoffi fe. Ni just wedi 1 awr 39 munud. Clas. Hello, hello. Rwy'n Nawr chi gallu clywed fi.
Rwy'n flin. Helo, Anonymous Koala. Croeso I Gymru. Chi chi clywed fi nawr neu na, just Owain? Oh, sorry guys. Unless, fi'n neud e'n llai, ydw i gorfod enablo hon bob tro? Na. O. Dewis os mae fi neu ti then? Stop you ddefnyddio Oh, I tell you what, no. Here you go. Hello, croeso I Gymru. Yeah, just your countdown. Hey, o'n i yn chwarae hefyd. Come on. Ti'n ddefnyddio'r un e-bost. I know, fi yn. Okay, hello. Oedd fi'n dweud sign in with Twitter neu rhywbeth? Pryd wyt ti'n gallu sign out lan? O, dwi di sign lan ar y Gmail account, so os ti'n gallu creu account o'r Twitter account neu rhywbeth. Beth, I'll have no dominion on Thomas. Oh? Dead men naked, they shall be one, with the man in the wind and the west moon. When their bones are picked clean and the clean bones gone, they shall have stars at elbow and foot. Though they go bad, they Beth shall... wyt ti'n chwarae, buddy? Thomas? Oh, okay, yeah. Yeah. Sorry, achos... Ydy e'n cofio fi, neu os rhaid i fi clirio cash? Bydd e'n just yn... Shall have no Oh, mae ddim yn gadael fi login. shall have Apple. dominion. Under the windings of the sea, they lying long shall not die windily. Twisting Windily. on wrecks when sinews give Alright. evidence. Yet they shall not break. Faith We shall never surrender. stepping true, and the Actually, bydd nhw'n arch enemies mewn bywyd go iawn. Hyn yn Don't need ddim neud o'n. Well done, Thomas Casai, Cymru. croeso i brofiad Metaverse Cymru. Verified my email. Right, fi'n mynd i logo mewn gyda e-bost arall, so ni gyd yn gallu siarad gyda pobl gyda'n gilydd, okay? Ti'n Lad. be ni eisiau neud? Yeah. Mae gyda ni 7 munud nes bod fi gorfod mynd off, so Yeah, go on, wneud e, hoffwn sorry. ni'n neud hwnna fel thing ni gallu dweud. Ni wedi profi fe, mae fe'n gweithio, ni'n gallu cael sgwrsiau digri gyda cymuned. Ti angen eich gwyneb nôl fan hyn. Okay, Ni fine. angen y gwyneb yn chwarae. Morgan sad. Okay, fine. Ah, banger. Fi'n cael double whammy efo hwnna. Right, go on. Open YouTube. On his iPad. Ready on my head. Nice. Be? Ie, fi'n dod. Mae fe'n cymryd mwy o amser i wneud hwnna ni'n meddwl, okay? There we go. Boom, verified. What? Said after oh, flipping heck. Okay, sorry. Not now. Boom. Come on, 5 munud. Fi ddim eisiau colli hwn. Right. Verify. Dyma ni. Confirm my account. Accept all. Right, here we go. Dyle fe gael fi mewn nawr. Classic woodpecker. Ydw i'n gallu annoio pawb a just rhoi yn chwarae. Chwarae. Rwy'n methu dweud os rwy'n gallu clywed e dros Discord. Rwy'n meddwl mae'n dod dros Discord hyd y game. Right, fi'n yn chwarae Morgan. Mae'n Hey. swnio'n weird fain, but dim ot. Right, dyma ni. Llawr. Hello. Right, fi gofod probably need through settings eto. Yeah. Oh, fi rhaid I fi newid fy holl gwyneb and all that. Come on. Sit. Top right Edit there. avatar. Yeah. Generate. Right, eisiau bod yn cool Regenerate dude. head. Generate head. Ti angen y puffer jacket. Ydw i ddo?
O ie, ni'n Puffer Jacket Club. Okay, fine. Emrys, hwnna'n just dod trwy Discord. Na, fi gallu clywed. Here we go. O na, mae'n dod trwy'r game hefyd, ie. Mae'n dod trwy'r ddoi. Right, here we go. So ni angen y puffers, ie? Ti mor gwael. Right, here we go. Be ni gallu. Mae'n cymryd amser yn dwi, generator Oh, fe. God, Oh my god. No, Puffer Jacket. Hell Ond yeah, newid dyna y ti. tôn Dyna ti. Sgwod yn chwarae fan hyn. gangster. Barod? Alright, pawb now ni you angen check- llun o'na ar bwys y croeso. Croeso i Gymru, ie. Lein o Okay. lan efo fi, lein o lan efo fi. Okay. Hwnna'n beautiful. Okay, gaf fi just... Na, fi ddim quite yn edrych. un o ti dod o'r un ochr o fi. A wedyn, ie. Oh, friggin' perffaith o ran. Oh. Oh! Backstreet Boys are back! Hello, hello? Gallu symud tipyn bach mor gael, edrych at like a camera. Okay, fi methu kind of... Oh, ffordd yna? Oh, tipyn bach. Di hwnna'n gywir? Kinda. Ti gallu like edrych i'r... Oh! Tipyn bach, little bit i'r chwith. Oh, it's annoying. Wait a sec. Like, just dodge round and then... Ah, Fel 'na. perffaith, dyna ni. There we Lovely. go. Alright, we're gallu screenshot o hwnna. Like, Dyna gyd o'n ni angen. Right, ti'n gallu clywed... Hello, Oh. hello, hello. Yeah, ni gallu Yeah, clywed, ni ni gallu gyd. Yay! Hey! In the house! Ooh, yeah! Yeah, boy! Oh, yeah! Dyna'n camera. Hello, hello, hello. Hello, croeso pawb, croeso i Gymru. Croeso i Cymru, bawb. Nice. Ni'n torri e lawr mewn Cymru, Hello. fel hyn. Oh, yeah. Right, pwysio. Thomas ap Thomas, os ti'n clywed hwn, dewch i siarad gyda ni. Os chi eisiau... Jyst i profi fod e'n gweithio. Just profi fod e'n gweithio. Nawn ni gadael wedyn, am Beth. Gaddo. O, di'n dod? Thomas, dewch Thomas. Ni gallu hynto Thomas lawr, just cyn gorffen y stream. Thomas. Wel, mae Thomas Yeah. yn game. Thomas ap Thomas. Oh, Thomas. Ddim Thomas Rwy'n yna. ti'n meddwl ti'n siarad am Pwy Thomas bynnag Lee? yw Thomas, just i gweld os mae'n... Ble ti Emrys? Ble ti wedi mynd? Thomas? Hello! No? Ddim Thomas? Na, ddim Thomas yw hwnna. Chwilio am Thomas, so mae'n game i trio ffeindio Thomas. A wedyn ni'n gorffen y stream. So dyna fe, manhunt yw e, ni angen ffeindio Thomas ap Thomas a gweld os mae'n fodlon siarad gyda ni. Right, Thomas? Mae dal yn y game. Hwnna'n ti. Thomas, nid Thomas. Hwnna'n Owen. Thomas? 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 O, mae'n y rhywun lawr yn Thomas? Thomas? Na, ddim Thomas yw hwnna. Da, adventure of style. Helo! Thomas? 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 Dyma Thomas. Thomas up Thomas. Ble wyt ti? O, mae'n mynd i bod ar y top y mynydd yn dywe. Na. Wedi chwarae cuddio o'r blaen. O, Thomas! Thomas, stop Thomas! O, ti di feindio fe? Na, mae'n O. cuddio. Thomas. O, Thomas? Thomas? Emote os ti'n Thomas. Wyt ti'n Thomas? Falle. Confused hack, mae rhywun di ymuno. Yn dweud confused hack. Thomas? O, bus i lawr, mae ddim yn Thomas. Okay. Symud ymlaen i'r person nesa. O, mae'n y rhywun. O, yes! Right, cyntaf i ffeindio Thomas i'n ennill y Fi game, ffeindio fe. pawb. Mae'n ar y gondola. Helo, Thomas! Wyt ti gallu Thomas, clywed siarad i fi? ni, Thomas. Siarad i Helo. Owain. Wyt ti gallu Come clywed on, fi? Thomas, Dawnsio os ti gallu siarad. clywed fi. Helo! Yeah, mae'n dawnsio! Woo! Yes, Thomas! Hey, Thomas, bye. Nice, okay. Ti'n joio'r Metaverse? O, mae wedi cwmpa allan y gondola! Gormod o ddawnsio, dyna sy'n Cwmpas cael yn y chi'n gondola. marw ar y gondola. Ah!
Right, achos ni wedi dysgu rhywbeth o heddiw, peidiwch a ddawnsio ar gondolas sydd ddim wedi... gyda drws ar gau. Pam diw'r drws ddim yn cau? Dyna cwestiwn arall. Na i gweld os fi'n gallu siarad i Thomas hefyd. Ddim siŵr ble mae yna. Nawr fi'n gwybod be mae'n edrych fel, ddo. Dyle fe bod yn oce. Hello. Na, ddim hwnna. Gwall melyn sydd â Thomas. Oh, rwy'n casau like a click to teleport. Oh, Rhys dal yma. Hey, Rhys. Dal yma, boi o. Mae jyst yn sefyll o, falle bod e jyst wedi... Yeah. Yeah. Cau y tal. Thomas? Na, nid Thomas yw hwnna. Come on, Thomas. Gangnam Style, Rhys. Yeah, let's go. O, mae yn. Mae yn o. Mae'r face things yn edrych mor creepy. Mae yn. Mae'n edrych fel fy brawd, ac mae ddim edrych fel fy brawd ar un amser. Fi adre fy Credu, mae'n gweithio eitha... Yeah, good. Yeah. Oh. Right. Pam ydi ni'n fi like a llygau fi mor agor? Yeah, mae'n good. Mor creepy. Ond ble mae... Thomas... O, na, oedd hwnna'n Thomas? Na. Falle mae'n newid avatar fe, achos... Gallu clywed ti Reddick Road yn dweud Thomas. Thomas! Probably Thomas! Dewch yma, Thomas! Dwi'n meddwl i off yn y stream, ond i'r top bit ychar y map a jumpio off. Yeah, Yeah, okay, dig yn dig. Ys mynd lan fyna. Alright. Put it down. Good boy. Pnawn da. Noswaith dda, dylai chi bod yn dweud. Noswaith dda. Fi ar ffordd. Yeah, collectible. A ni'n mynd lan i'r gondolas. Yeah. Oh, mae'n draig tu ôl fan hyn. Oh, there we go. Backstreet Boys are mine. No! Oh, that's annoying. Hell yeah, Oh. glitch of for flag. Oh, na! O'n i'n meddwl am eiliad, o'n i'n stuck. O'n i'n stuck ar fy cwmwl. There we go. Ah, dyma ni. Croeso i Gymru. Oh, damn! Ti'n nôl i'r dechrau. Oh, that was horrible. Sut ydi O'n nôl i i'r right ar dechrau? bwys y thing, nes i cwmpo off. Fi ar fyna, fi'n dod. Ti fod i bod yn king o platformers, Morgan? Fi yn, ond fi ddim yn hoffi human fall flat style platformer. Fi'n hoffi Hello. 2D platformers yn well. Actually, fi'n hoffi Crash Bandicoot hefyd. Emrys, no! Ti just wedi cwmpa band hefyd, Emrys. Dwi'n top o fa. What? Sut ti lan fyna? Na fa. Eisiau jump ar ben y gondola, dyn si... O, yn syniad. What a view. Your mother sniffs meow. Hello. Oh, flip. Oh, ma' hwnna'n really greulon, mae'n mynd i chi right nôl i'r cychwyn. Flippin' heck. Eisiau gorffen y stream cyn bo hir. Oh. Gee whiz. O, I thought I missed a jump. Fi'n gwell ar controller. Ydy hwnna'n esgus da? Did you control that, Iwan? Na. Fi'n dweud fi'n gwell at controller. So, ti oedd pan fi'n dweud neidio a fel platforming skills, fi ddim yn WASD guy. O, na, dwi wedi cwmpa band. Come on in. Diolch yn fawr. Ble ti, Morgan? Oh, fi ar y ffordd, okay? Okay, there we go. Rwy'n gallu gweld ti. Just Cool. gwasgu, ti gallu teleport o ble ti'n gwasgu, cofio. Oh, yeah. Oh, God. Sut ti'n neud hwnna? Just click. Like, click ar y gwas, well, na. Oh, yeah. Oh, sugar, yeah. Pam o'n i ddim di neud hwnna? Right, okay. Here we go. Hang in. Okay. Jump. Rwy'n ddim hoffi'r sign o'r clapio. Yeah, massive echo. Yeah, yeah. Sut ydych chi wedi mynd lan fyna? Rwy'n neidio ar ben gondola wedyn lan. Yeah. Gweld y gondola? Neidio arno fe.
Oh, ie. Dwi ti. Oh my god. Oh. Did he miss o fe? Iawn, dwi'n mynd O, i fi ar gondola. What? Wyt? O, mewn gondola, sorry. Oh, Mae sorry. wedi teleport i'n gondola. O'r ffordd flaff. O, ti wedi teleport nôl. Rwy'n ti yn, rwy'n fel... Ah, no, whatever. Rwy'n edrych fel rwy'n ti yn ar y sgrin fi. O, na. Hwna ddim fi. Right, ni'n mynd i just Ond neud ydw i'n rhywbeth gallu just clicio? Oce, just neidio fan hyn. Byddai yn yr un lle, kind of. i'r chwyth. Oh god, nawr ni'n mynd... Whee! Ti di miss o. O, na! Oh. Oh, Nice. rwy'n nôl i'r dechrau. Glanio ar y cennin pedr. Nôl i cychwyn ta, i arfan. Ie. Nôl i ble ni di dechrau. O, helo Thomas. Ti di bod yn dda iawn yn... Oh, mae fe'n nôl y dreigiau i gyd edrych. Yr holl collectibles. Da iawn ti, Thomas. O, mae dim yn angen ddwy o'r dreigs. Dreigiau. O, na! Draigiau. Dreigiau. Y draigiau, ble mae'r Those who draigiau? thinks Australian, drinks Australian. Dreigiau? Y draigiau? Come on, it. Right. Ble mae'r Ni'n mynd i tirweddau, then, neu'r cychwyn? Ble ni'n neud nawr? O, dan un. There we go, just neidio. Yma, isla lawr yma. Tirwydda. Sit down yma. Ga chill. O. O, ti'n mithu? Cap. Iawn, rhaid Just Yn- like... Exploring Panda. bwyta yfed ag aros. Mae yna lle chdi na. It's funny, mae rhywun yn neidio ti fewn i fi. Mae yna un ar ôl, un draig ar ôl. Ble mae'r draig olaf? O, tol y llwyfan. Fi wedi cael Tol y un o'n llwyfan. Fi eisiau gwybod pwy yn y chat sy'n yn y byd yma right now, neu ydych chi gyd wedi penderfynu peidio bod yn rhan o'r Metaverse Cymru. Ydy'r bwyd, ti'n ddiwylliant stage? Oce, nawn ni dod Na, fan'na. mae un fan'na. Na, dwi'n eistedd lawr yma, ga chill. O. Un mwy draig, hynny gyd rhaid angen. Beth fi'n ennill os rwy'n cael y holl draig, ie. Dim byd. Respect. Lle fe? Neu dwi'n colli yna. Sut ti'n... O, hwnna'n cool, F. Ti'n croesi coesau, fi jyst gyda yn lled agored, so... Hwna'n diddorol. Oce. Na, rwy'n methu ffeindio'r draig olaf. Dwi'n Dewch chi chillio yma. eistedd ar bwys neb, bydd Ie. hwnna'n ffoto eitha doniol, neu thumbnail eitha doniol, achos mae'n rhoi... Mae gallu eistedd mewn ti. Mae miaw wedi danfon fi friend request. O. Hwna'n neis. Yn drink. Gwell i fi... Wait, sut ydw fi'n cael adio nhw then? Sut fi'n adio Na, nhw? fi jyst wedi cael llun, Morgan. I mynd. Oh, sorry! Fi ddim yn gwybod pam nes i fynd. Fi'n dod nôl, sorry. Fi'n gwybod O, beth digwyddodd fan'na. hyn o sut ti'n mynd mewn i'r bloody camera sy'n, like, flian round. F. Right, fi lawr eto. Rwy'n dod rwy'n y camera, like, yn dechrau ar y dechrau. Mynd lan. Okay. Rwy'n O, na. dod. Mae'r camera hyn yn araf. Rwy'n sut i sbyn o fel. O na, ble di fi wedi mynd? O, dyna ti. Rwy'n ddim yn visible te, pryd rwy'n gwasgu camera mode. Te ti zoom yn mas ychydig. Ah, there we go. Wait, edrych i'r chwyth pawb? Gall gwneud e. Mae'r cymeriad ti yn edrych ble mae'r mouse ti. O, hwnna'n Oh, perffaith. Go on. Print Hwna'n screen, proper album. Hwna'n album cover. Woo, woo, woo. Pam fi'n edrych fel na? Fi'n gwybod. Dim siŵr. O, hyn wedi bod diddorol. Mae wedi bod yn dod. Ie. Rwy'n eitha cool. Rwy'n hoffi e. Fi wedi cael hwyl chwarae hyn. Ie. Ac, you know. Yeah. Ni gallu ticio fe off y rester ni di wneud nawr. It's not the future, though. Beth ti'n dweud? Mae hyn obviously yw'r future. O, mae potential, though.
Maes yma yn y potential. Mae o'n teimlo tipyn bach fel nhw'n reinvento'r wheel efo, like, Second Life. Ac, like, PlayStation Home. Tipyn bach. Nhw'n dweud, edrych, mae here Metaverse yn mor newydd a stuff. I'm like, ma'n nhw'n gyda'r un peth ar... I mean, defnyddio hen technoleg, really. Dwi ddim yn... Mae'n edrych waith na. Beth oedd PlayStation Home. Yeah, dyna'r broblem dy fe. Ond I suppose, o ran, achos mae'n browser, mae'n restricted... Yeah. Diwylliant creadigol. I don't know. Creative culture. O fi'n teimlo nawr ni wedi gwneud avatar, dys dim... Ni'n gallu defnyddio'r avatar gwyneb hwnna yn unrhyw le, dyn ni? Neu na? Yeah, Neu just yn y remember, byd spatial. Just gallu mute eich game, please. Yeah? Mae'r double Gallai, speaking. Wrth gwrs. Sorry. It's gwasgu em. Oh yeah. Discs o'n Muted nawr. Nice. Yeah. Okay. Paid wneud hwnna, Emrys. Rhywbeth. Wel. Hey, Emrys, eistedd ar un sef yn ni, go on. Gw ti eisiau. Yeah, ti'n kind of... Oh, yeah, okay, ni gyd yn eistedd ar yr un sef. Okay. Oh, three-headed fel mutant wedyn. Os ni gyd yn kind of... Pam ydy'r cymeriad ti mor fach, Emrys? Like, ti'n like more... Oh! Oh, Dyna okay. nawr ti'n ti fewn i. Yeah. Oh, wow. Dyma nawr. Right, dwi wedi colli train of thought fi. Beth yn y byd oedd fi'n siarad? Wyt ti'n gallu rhoi un o'ch pennau chi lan, a wedyn ni gallu gwneud e, mae'n edrych fel un person gyda 3 pen? 3 pen? Yeah. Oh. Fel hwnna? Yeah, hwnna'n cool, yeah. Ti'n gallu just tynnu, like, Oh my screenshot God. o fe. Yeah. Yn horrifying. Oh, funny, though. Right. Wel, hwnna'n... Yeah. Ni di signo y content yn sych allan y game. Yeah, rhywbeth fel yna, 2 awr o content! Yeah! Yeah. Diolch am gwylio pawb. Diolch am ymuno ni ar y adventure o edrych ar yr Metaverse cyntaf Cymraeg. Yr antur hyn. Ond ie, Mae wedi bod yn antur. Ie, gobeithio fi'n gweld chi gyd yn y stream nesaf neu ar y fideo nesaf ar ein YouTube. Like, subscribe, slap the bell button gyda o'r pethau hynna. Yeah. Ac o'ch chi Ie, ni gyd bron yn, lan i 500, ni'n 16 o 500 nawr, so dyna yw targed dros y misoedd nesaf. So os chi gyda pobl ar Twitch, os chi gyda Prime subscription, a chi ddim yn defnyddio fe, wel chi'n gwybod pwy ddefnyddio fe am nawr, yeah? Come on. Emrys Robot. Na, ddim Emrys. Emrys, yeah. Just joke. Emrys hefyd, os chi gyda 2, then ni'n ei Emrys hefyd. Dilyn ni, ti angen dilyn Emrys. Mae'n just sit my own. Yeah. So dyna fi. Diolch am ymuno ar y stream pawb. Gwelwch chi gyd yn y stream nesaf. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Ta-ra.